ti ka phang ah tuzan cu. Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan ron tlaih ṭhan hna. Tuzan April ni 26 zan zongah hi bantukin Rungtlang au thawng in bia i ruahṭinak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian min kan thangṭhat. Kan nolh ṭhan lengmang rih ko lai. Rungtlang au thawng cu Hakha CDF kan paralṭha hna caah aa tlang aunak hmunhma si caah kan chim voihra Rungtlang au thawng ah kan chim tikah kannih Hakha cu kan ti tikah khan Hakha lawnglawng kha a biapi tiah an ti. A dang vialte CNA, CNF, CDF dang dothlennak tuahmi dang vialte kha an biapi lo ti kha a sawhmi kha si loin kan chim duhnak cu kannih kha Rungtlang au thawng si kanmah Hakha CDF ca khan tlang aumi kan si caah khan khakhat tete kha kan theihpiak dingin khan kan kan biahmaiṭhi khan vun chim lengmang kan duh. A chan cu chim lengmang ko bu zongah Hakha cu Hakha an i ti ti phun rumro khan kan vun chim tawn caah khan khate kha kan thinlung chungah i seh chih hna usih law cun atu kan chim bantuk khan Hakha kan ti tiah atu Hakha i Hakha khua chung i khua sami te lawng khi huapmi si loin ka hin mi ka hin mi peng zong siseh Zokhua peng zong siseh Cun Hakha khua khuasami vialte hna kha vun huap chih dihmi a si caah khan hi Rungtlang au thawng nih hin Hakha CDF kan paralṭha hna i an herhhai caah siseh cun hi Hakha CDF a ṭhawnnak hnga ca dingah tiah tlang kan aumi a si caah khan a karlak tete ah Hakha tam tuk nan theih tik zongah khan phundang ruah loin midang dang kha biapi dihmi kan si cio dih ko timi tu kha rak i ruah chih in le Hakha lawnglawng Hakha zawn te nan thlongh lai i mah zawn cio ah khan dothlennak min a ngeimi paohpaoh kha bunh ah khan cun a vun tluang kho dih ko timi te kha vun chim ta ka duh i tu thla chung cu atu ah kan rak chim lengmang bantukin kan pasal ṭha hna kan paral ṭha hna i ral an i tuknak ah nunnak an thap nunnak an thap i a cheukhat cu minung tampi nih an kan liamtak cang cu lio ah Nuhrin ka tein kan nupa chung kan chuah kaan kutke tlamtling te a chuakmi zong kha atu ah kutke tlamtling ti loin raldohnak in Kawlram caah a kutke aa hliammi hna caah khan an herhhai. Ka hin kal umnak kong ah siseh, cun kelem, kutlem vun tuah cangmi zong kha a tlamtling deuh lomi te vun remh chapnak ca ding ah le cun kelem kutlem tuahnak i budget tiah Vauruang nih an suaipiakmi hna pinlei i vun chapchuan tete kha ka hin tu tu thla chung cu kan au lai kan ti bantukin atu hi thla kan thi cang lai. Thaizing kiptuh zan zarhpi zan khi donghnak si lai i cu hlan zongah cu hlan chung kan rak au chung vialte zong ah khan kan paral ṭha hna aa khawng dengmi hna herhhai ca dingah ngaihchiat chawva tampi a chuahmi zong nan um cang caah nan cung kan i lawm i tuzan le a tang rihmi thaizing zan ca zong ah khan thaizing kip zan zong ah khan chuah rih lomi aa tel kho lomi zong heh tiah ṭan kan lakpiak rih ko u timi te kha a karlak ah vun chim ta duak ka duh i kan kan nih chan kan ti lai cu atu chan hi cu Cenan chan si lo cenan kan ti tikah thirhri tuk tikah thirhri i tuk ti rak si i kha bantuk chan si ti lo cun TV sawsawh chan zong si lo internet chan a si cang i AI chan si cang i atu ah khua thawngpang zong hi a leng khomi hi atu i cangmi hi atu bak ah vun theih khawh lengmang a si cu bantuk ṭhiamṭhiam in zeingtilai a dik lomi a si lomi thawngpang zong kha tampi hmuh ning cio in rak ṭial le rak rel khawh cio kha a si. Kha tiah khan kanmah kan tlang aunak chung i kan chimmi fact kan chimmi tete chungah hin vun ngai tawn u law zei bantuk dothlennak zong against tuahmi kan chim hi a um lo tiah kanmah nih cun kan i ruat i a um si le fact tete kha ka zawn hi bantuk nan chim timi zong ah challenge tuah khawh kan si timi zong kha vun chim kan duh i minung kan si caah caan tampi ah kanmah nih kan dawt deuhmi hna nu le pa le hmanh nih kan fale kan dawt cukmak mi hna kha kan ṭanpi hna tikah midang kha va fak hna seh ti duhnak thinlung in si loin kan fale ṭha hna seh fel hna seh si kho hna seh ti ruangah midang fa hna maw. an lung kan fahtermi te hna zong a um ṭheo. Kha bantuk khan kan ruah dingmi cu Rungtlang au thawng zong nih Hakha caah heh tiah kan au tikah khan a karlak tiah bia kan vun chimmi tiah vun i koih chih awk tete hna um sualmi zong um zong um kho men ko. Asinain mah kha cu Mirang holh vun i hlan ta cu kan intention si lo. Kan i tinhmi taktak cu kan Hakha ralkap pawl hna caah zeidah a ṭha bik lai, ṭhawnnak kan pek khawh hna lai timi lawnglawng kha si. A dang dothlennak a tuahmi bu vialte hna kha zeitin hmanh in dohkalnak kan tuah duhnak si lo timi te kha vun thei kho ding khan vun nolh sau nawn te ka vun chim ta duh ka hen tuzan zongah Peter he vai ah a kelem a tlamtling deuh lomi te vun remhnak ding zongah atu he a vun kal lio si mah bu in cun Cumpitlang rai kan ti lai cu cucun a tlunh chih bu in zeiti zong kan ṭhutpi ko tiah kan vun ti. Peter na dam lo bu le nan nih le na cu zing zingka taktak ti ka si kei hna cu zing lei he cu keima ta si lo ti tluk khin ni ni chuah he rian ṭuan mi hna si hlah ning law ni chuah ka hmu bal lo ti tluk khin zing thawh hi cu a celh bak lo ve mi ka si. Tu ah ka hin na dam lo chinchap ah zing taktak in na vun kan ṭhutpi caan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun ka hin kan team chungin kanmah Hakha CDF North America i EC a si ve mi Khuahlun khuabawi Pu ka hin Pu Kep Hnin zong na caan karlak ah nang hen ah zing taktak in tho i rian ṭuan mi chun nitlak ṭuan i a ba tukmi na si nain ka hin tuzan ah Rungtlang au thawng ah kan ram kan miphun le kan ralkap hna dawtnak ruangah ka hin na caan na vun tanh chih mi cungah na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi ti kha vun chim law a ṭha lomi ti kha vun chim tak duh i cu karlak ah tuzan ah zein-ti lai gas kan neihmi te gas speaker kha kan sawmmi kha khual lam ah um lak luh lio si tuan ah rak lut kho lo pakua pakua le hlei nga hrawng ah rak luh khawh dawh dang si Pu Van Lian Kio zong khual ruah lo pi emergency in tlawn ding a um ca kha vun tlawng i mah tlawn mi karlak ah khan a phak le cang atin vai ah a hmai hrawng hrang ah aa phiah ka hrawng ma a si ti vai ah aa phiah dih ka hrawng hrang phun in khan a rak kan join te lai i mah cu zong cu mipi nih biahal duhmi tete zong ma chim duhmi hal duhmi te zong kha kan vun hal vun hal khawh cio zong kan vun zuam te lai Pu Van Lian Kio zong nih vun kan ṭhutpi te lai timi zong kha donnak bantuk vun chim tak duh i tuzan zong ah ngaihchiah chawva he ka hin hriamhma tuarmi kan fa hna le hna kan paral ṭha hna caah can lak khawh vun zuam rih ko hna sih timi te kha vun chim tak duh i ka hin vei ah Salai Peter cu kan theih dih ko lai. Lungler sakhan a voi khatnak bik Laitlang an lakmi ah khan aa telmi a si. Mah lio ah khan IT lei in biatak tein a bawmmi a lutchuakmi kha si ma kha kan chim bantuk khan minung nunnak kha a nunnak hi vai ah Pathian nih a caan cu rih lo tiah a zuah rih i cu belte cu a ke pahnih ning tein zeiti lai bom nih a puah i a tan in ke pahnih ning tein a pemi khua le ram caah a thapmi a si ti kha kan rak theih dih cang ko. I tuzan zongah hiti bantuk hin na vun kan ṭhutpi caah Peter na cung lunglawmhnak tampi kan nei i nihin ni tiangah nunnak le kutke nan thapmi hi nan cungah lunglawmh awk chim lo awk a ṭha lo kan si dih hna i cu bu ah nannih nih thazaang mipi tu kha nan kan pekmi cungah lawmhnak tampi kan nei. Nangmah zong na chim lengmang kel kha na chim kha kannih ca thazaang si ko. Cun nan ton ciami nanmah nih nan hmuhmi nan dirhmun kha si. Peter na cu atu ah tlamtlin lo buin khan Aizawl ah tu kan vun chim tukin khualtlunnak inn CDF nih Hakha CDF nih kan kan tuahmi zong ah inn chat ṭha tein felfai tiah kan tlaihpiak khawh rihmi um sawsawh dinh sawsawh duh lomi si. Amah hi inn chat ah ṭha tein a kan a kan tlaihpiakmi a si timi te zong kha nan theih ciami karlak khan vun pehtonh ta lawk ka duh i Peter kha kan vun sawm ko lai. Peter, nangmah tuzan zongah ka hin Delhi ah na phan tiak rua na na um na phanhnak kha chim awk ṭha ko rua ti ca khan ka vun chim sual i Delhi na kalnak a ruang zong kha vun chim chih law na kal hnawhnak a ruang i a tlamtlin cang maw tling rih lo maw cun tu zongah cumpit hna na vun si chihmi te hna kha vun si. Amah kha nangmah nih tuzan ah mipi sinah donnak bantuk in le kannih Hakha caah ṭan kan lak herh rih ko nak tete zong kha a vun kan chim ve ding in hmasa bik ah Peter nangmah ka vun sawm. Sir Ubiak caan na vun ka pek caah ka lawm. Cucu hi bantuk line biachim hi ka harh tuk caah khan biachim kan holh rel sualmi um le cun kan theithiam maw ti kha kan thawng kan nawl kha kan duh hna. Hi bantuk ahhin ka ṭhut caan zong a sau cang cun biachim ding zong khi kan ngei hlei lo. Kan chim cia peng kha kan chim si ko. Hi dothlennak kan tuahmi si ko caah khan zei dangdang khi chim len khi hau lo. Kan rian cu hi dothlennak kan tei ding kha kanmah cu kan rian sang bik si ko caah ramchung lei ummi kan ralkap te kan ralṭha hna nih cun kan kan rian sang bik cu hriammi tlai in dothlennak tuah kha kan kan rian sang bik si. Ramleng in a kan dirkamhtu kan nu kan pa kan u kan nau nan rian sang bik cu nanmah nan ti khawh tawk cio phaisa nan chawva chuah in nan ṭuanmi kha nanmah e nan rian sang bik si ve ko. Hohmanh he i rinh si ahcun zeihmanh hi kan tei ding si lo caah minung pakhat nih tampi kan chuah kho lo hmanh ah a tlawm tete in kan thazaang kan phun si ahcun ral a teitu kan si ko lai ti kha van chim hmasa ka duh. I tuzan tlang kan aumi hi tunai ah biak nih chim cia bang khan kan ralkap hriamtuarmi zohkhenhnak caah tlang aumi si. Hi minung hi hohmanh i khawn i den hriamtuar ti bantuk hi a duhmi kan um lo. Zawtfah hmanh hi a duhmi kan um lo. Natein kan ram le kan miphun nih a kan herh lio caan a si caah kan duh lo bu pin khan hmailei techin fapar chan tiang hna ca ruah chih in nunnak hmanh thap ngam in rianṭuanmi kan ralṭha hna, kan pasalṭha hna an si. Hi tikah ramtang ah caan sau an um tikah ramtang ahcun inn i nu le pa sin i kan um bantukin duhpaoh in tirawl eidin ti bantuk zong ei khawh an si lo. I kan eidin zong caan caan ahcun a chia. Caan caan ahcun rawl ei lo in ni nikhat ni hnih hna um caan zong khi tampi, rawl ṭha ei lo caan zong tampi tikah minung kan si bantukin kan chunglei kan chungril lei nih a rak celh tawn lo. Cun ruahsur nilin ti bantuk kan hrial lo tikah a caan ahcun kan thisa nih a rak celh tawn lo, kan cuap nih a rak celh tawn lo. Khi tikah hliamtuarmi lawng si loin ramtang ah caan sau um cangmi cu chunglei dam lonak hi tam ngai. Cu tikah kan ram chungah dam lonak kha i thlop ding ah kan awk kan ṭha ti lo. Hriamtlai ding kan si le khuachung luh awk kan ṭha ti lo. Cu tikah kan ram a si lomi pi Mizoram ah lu in thlopbulnak hi tuah tawn si. Hi tikah khin Mizoram lei cu a tam deuh a thang deuh cangmi cu nan theih le thil man a fak, sung um man a fak, si man a fak. Cu tikah sunglawn chawva hi tampi kan herh zungzal. Hi kahdohnak um lo hmanh ah hin mizaw hi kan sinah an rak phan tawn. Tunai ka chim cia bang khan ramtang caan sau an um tikah chunglei dam lo ruangah a rak phanmi hi an tam. Hi a cheukhat cu cuap lei a cuap lei a hnorsuan cangmi cu caan saupi thlop a haumi an um. Thla hnih thla thum hna thlop a haumi an um. Khi bantuk tikah sunglawn chawva hi kan herh peng ko. Cun hliamtuar zong hi kanmah nih cun kan duhmi si lo, kan i thimmi zong si lo. Natein dothlennak kan tuah chung paoh, kahdohnak um chung paoh cu zeitluk Pathian sinah thla kan cam ko, Pathian sinah bawmh kan hal ko zongah hliamtuar lo khawh kan si lo. A ruang cu hriam in ral aa tukmi kan si caah hliam cu tuar phung si ko. I bal in khi hliam kan tuarnak hi kan thazaang dernak si loin kan thazaang ṭhawnnak tu ah kan hun thiam a herh. Zei paoh hi a. a ṭhatnak in kan cohlan si ahcun Pathian thluachuah lawng te si ko ti kha kan chim chih ka duh. Hi mah ca cun kan mipi lei zong nih lungdong lo tein summin chawva lei in kan rak kan lakpi rih ko u, thazaang rak kan chuahpi rih ko ti kha van sawm chih kan duh hna. Hi minung hi zei kan tuah poah ah kan thazaang der lio kan thazaang der lo hi biapi. Cu kan thazaang der lo nak cun kan lungthawn hi biapi. Zei bantuk dirhmun kan phak poah ah kan lung nih a tei ko si ahcun minung sinak in tuah kho lo timi hi um lo. Kan thinlung kan i thleh khawh ko si ahcun suimin chawva hi pek lo khawh kan um lo. Tahchunhnak ah zeitluk hmanh in phaisa ka ngei lo te law thil phatkhat na duh tukmi um si ahcun naa cawk kho lai. Hi cu ve bantuk in zeitluk hmanh in phaisa tangka kan ngei lo ti hmanh law miphun dawtnak taktak na ngeih ko si le ramchung lei i ummi na chungkhat an zawn na ruah ko si ahcun ram miphun ca hin phaisa tuah lo hin na um kho ve hrim lai lo. Atu dothlennak tuahmi hin na chungkhat simi, na tefa simi, na tufa simi aa tel lo kho men. Natein ramchung ahcun na chungkhat na nu le na pa ma, na unau ma te cu an um hrimhrim. Cu i ramchung i a ummi na chungkhat veng vengtu ding cu ram le miphun ca rianṭuanmi kan pasalṭha hna hi an si. Cucaah cun na ral an ven piaktu na pasalṭha hi na bawmh lo ahcun zeitik hmanh ah Pathian thluachuah zong na hmu lai lo i ral zong hi kan tei lai lo i a tuar inn tu cu hmailei ah na chungkhat le kan ram le kan miphun kan mipi vialte hi hmailei ca hi a tuar chinchin tu kan si. Tutan dothlennak hi ngol awk zong kan ṭha fawn lo. A ruang cu thisen tampi a luang cang, nunnak pemi kan tam, pumtlamtling lomi kan tam cang. Cutikah nunnak a liam ciami kan pasalṭha hna phuhlam dingah timhcia peng kan si. Cun inn le lo siseh, singun chawva kan thawh ciami vialte hi tam cang. Hi vialte hi atu hi ngol tak awk kan ṭhat lo caah a dih dongh tiang kan pehzulh peng hau. Atu atutan ah hi ral hi kan tei lo si cun hmailei ahcun hi ral teinak ding ca hin a har chinchin ding mi khi a si caah kan mipi hna zong nih lungdong lo tein thazaang chuah chin rih ko hna usih. Zei kan tuah paoh ah thlaici in tahchun selaw thlaici kan tuhmi khi tuan tuanna a zami khi cu tuanna a dih colh le tuanna a zami khi cu voikhat voikhat ei lawng si. Natein kum caan saupi kan hngahmi khi cu voikhat voikhat kan tuhmi nih khin kum caan saupi a nguh tawn ti khi si. Cu bantuk in kan dothlennak kan tuah zong hi kan rauh le deuh zong ah kum caan sau chin chin a nguh ding a si caah tuan ah tei hmanh na si law hi dothlennak hi a dikmi dothlennak si rih le lo ah cun lungsau rih ko hna usih. Vawleicung pi tuanbia kan zoh si hmanh ah vawleicung ram paoh hi a ṭhatnak ding caah cun zei miphun paoh nih dothlennak an tuah hnu thisen le nunnak pek hnu lawngah an ram a ṭha. Cucaah kannih zong hi ram ṭha si kan duh si ahcun lungsau tein hi dothlennak hi kan tuah hmasa a herh. Hi kanmah lawng nih ram ṭha um kan duh i kanmah kanmah nih kan ram kan sersiam lo cun ho miphun hna nih an rak ra le kan ram hi an rak kan sersiam piak lo. Cucaah cun kan ram le kan miphun kilvengtu ding cu hohmanh kan si lo. Kanmah pumpak pakhat cio hi kan miphun kilvengtu Pathian nih thimmi kan si ti kha donghnak ah von chim chih ka duh kan ti ka lawm. Seh, Peter, tlamtling te na vun kan ruah i na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Tu kan na vun chim bantuk khan ramchung lei ahcun nunnak thap in hriam nan i tlaih cang i ramleng lei i kan rian cu ngaihchiah chawva in ṭan kan lak i kan si khawh tawk in kan ṭan cio kha a herh timi na vun timi te kha kan i lawm tuk i a kan ngaitu zong nih theih lengmang mi bia si. Asinain caan tampi ah voikhatnak kan theih khin a sullam khin ruat lo kho men voi hnihnak voi thumnak aa nolh ti khan a sullam khi vun khen deuh khawh kha si. Theih tam kha a herh bakmi si. Cucaah cun na vun kan chimhmi kha na cung lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh i atu ah ka hin kan chim ṭheo lengmang bantuk khan Okay, tuzaan zong na vun kan telpi khawh ṭhan i kan i lawm tuk. Nangmah lei ah kan vun kal ta rih ko lai e. Ka hin nangmah pumpak zong he lungthiang tein vun chim hnik tuah law na re thei tuk cang maw na ba tuk cang maw kan dothlennak he a sau cang na ti maw si lo si le nangmah pumpak cun a sau ka ti rih lo asinain kan pawngkam i dothlennak he tiah nunnak thap i a cawlcangmi a nunnak a thap cuahmahmi le kutke a khawngmi tampi lio ah zeihmanh vai bar lo bantuk tein aa theihter lomi a ummi pawl ka zoh hna tuhin ka lungre a thei tuk. Tin dah nangmah nih na vun ruah ning na hmuhmi tete kha dothlennak kum thum lengkai kan vun kalnak chungah nangmah na hmuh ning na ruah ning te kha vun kan ruah ve ding in Pu Kep nangmah ka vun sawm. Siseh, tampi ka lawm. Tuzaan caan ah ramchung ramleng dam tein kan vun i tong hna. Ka hin kan naupa zong a dam lonak in Delhi ah i cawng ding in a kal i cu zong ahcun a va zaw chep rih a pum dang. E asinain tuzaan ah hin a vun kan topi i khawh e kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim ka duh. A hmasa bik ah chim ka duhmi cu kan pasal ṭha hna nan kut nan ke nan nunnak nan pekmi cungah upatnak hi pek lo awk nan ṭha lo kan in pek upatnak hi a sang taktakmi keimah cu kan pek hna ti kha vun chim ka duh. E tuzan caan hin vun chim ka duhmi cu kan hnulei ah ka chim cang mi te vun nolh ṭhan ka duhmi cu kan ram dothlennak hi kum thum kan kal cang tha cu a ba ngai ve kanmah le kan cang cun asinain a kut le ke a tlamtling lomi a thi lomi hna kan vun ruah ahhin cun chimh awk tlak lo kan nih thabat hi cu. Cucaah cun thazaang thar hi kan lak hau timi hi kei kaa ruah pengmi si. Nihin ni ah a kut pakhat, a ke pahnih, a ke pakhat hei ti bantuk a bulmi, a tlamtling lomi hi kan zoh hna tik ahhin kan nih le kan kut ke tlamtling He cu lawng hmanh si rih loin mah ah hin ngawl an tim rih lo i ramdang zongah kal le um zong khi an i tim rih lo. Cun a dam in raldohnak ah kal le buk tel kan hngak lai ti khi an ruahnak si rih. Cu he pehtlai in chim ka duhmi cu kannih zong nih kan thaba, kan zaangba tiah kan um a si ahcun a liamcia caan i kan ṭuanmi vialte hi kan thabatmi vialte hi a lak a si lai timi kha chim ka duhmi si. Cucaah cun kan dihlak tein mipi vialte kan zapi tein ṭang ṭhan hna usih law thazaang chuah ṭhan hna usih. Kan ram dothlennak caah hin thazaang biatak tein chuah ṭhan hna usih law a kutke tlamtling lomi a dam lomi zohnak zong hi thazaang biatak tein hun chuah ṭhan hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Kannih thabat le kan thawhmi hi cu chim awk tlak lo. Nihin ni ah hin keimah hi kaa thawh sek ve ko nain keimah cang te hin nan hmaika ah hin a chim chim awk a tlak lo. Nan kutdong pakhat te taktak hmanh khi a bunh kho lo, a ser kho lomi te khi ka thawhmi si. Cun vei phaisa lawng hlah he tiah kanmah le kan cang tein kan ṭang ngai ko tiah kanmah te cun kan i ruah. Aho paoh hi nan i ruah cio lai. Asinain keimah zong kaa ruah ve ko. Asinain a kut le ke le a nunnak pemi he vun tahchunh ahcun kannih kan ṭannak le kan chim kan relmi hi cu chim awk tlak lo timi te hi tuzan caan ah mipi theih in vun chim ṭhan ka duh bikmi si. Cun tuzan caan ah vun bet ka duhmi cu nihin ni ah hin aho paoh hi Min Aung Hlaing ral kan do ko rua tiah kan i ruah. Asinain online ah minung pakhat pahnih cun pakhat khatalei khatalei nih bia nan chim nan relmi hi Min Aung Hlaing nan do ti lo. Atu hin kan zoh bak hna e. Ahote biachim paoh kan zoh hna i mi Aung Hlaing hi nan do lo. Nanmah le kan vei CDF le CNA le a phunphun ralkap le ralkap le mipi support team tu hi he tiah aa do lomi zong nan kan dohter i aa si lomi zong nan kan sikter ni hnik cang atu hin. Mihi nan i ralrin hau. Nan support mi hna kha support hna u. Tha ten, fel ten. Cun mi Aung Hlaing ral kan do caah ral hi kan do hau. A support lawng support ding si lo, ral kan do hau. A mi zei paoh. Nihin ni ah cu e kha e ba ngia e tiah tiah hin online kip ah ca nan ṭial i caṭial kan thiam pat tiah hi bantuk hi kanmah le kanmah hi chik ding si lo. Kanmah le kanmah hi kan i ti ding si lo. A ngaingai cun kan dohmi ral hi aa khat kan tei tikah hin tu ah hin ṭha tein kan i fonh khawhnak ding le ṭha tein rian kan ṭuan ṭi khawhnak ding hi mifim tampi kan in ngeih ko hna. Ṭi awk um lo. Nihin ni ahcun kan dohmi ral pakhat hi kan teinak hnga ding tiang hi ṭang hna usih law ral hi doh hna usih ti hi a hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Tulio ral dohnak ah pakhat nih khatalei in nan chim, pakhat nih khatalei in nan chim, pakhat nih khatalei nan bawmh, pakhat nih khatalei nan bawmh ti khan si lo. Nan bawmhmi hna kha ṭha tein bawm ve ko hna u. Kan bawmhmi hna hi ṭha tein kan bawmh ve ko hna lai. Asinain aho hmanh kanmah le kanmah dohnak rian kan ṭuan rih lo timi kha thei u. Kannih kan rianṭuanmi ah. Cucaah cun nihin ni ah hi bantuk kanmah le kanmah kan i doh hin a kut le ke tlamtling lomi le a thi lo cangmi a nunnak a pe cangmi hna innchungkhar khar le a kut le ke a tlamtling lomi innchungkhar khar tal hi zeitindah an hmai nan khah hna ti chim ka duhmi si. Hakha CDF Zophei CDF Falam cu kha ba ngia ti hlau anmah le ral an donak cio in a thimi tampi an um. Ma hi hi cu e kha ba ngia tiah tam tuk in chim hlau nan ning zak ma zak lo timi kha tha tein i thei u. Zei ruang ah dah an thih? An innchungkhar kha rian an ṭuan nak ruang ah man thih? An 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 pawcawmnak caah man thih? Zei ruang ah dah an kut le an ke bul? Kan dohmi cozah hi aa khat ko. Cozah nih dawkaw kut le ke bul lak in le thi lak in meithal in an kan kah cu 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 lawng cu doh hna usih. Tiah tuzan caan hin chim ka duhmi si. Online in nan chimmi a phun phun nan chim nan relmi hi mahin cun ral kan tei lo timi hi fiang tein thei u. Kan dohmi ral tu hi biatak tein kan doh hau. Tha tein kan kan i tuaktan hau. Cucaah cun tuzan caan ah chim ka duh bikmi cu kan naule caah tuzan caan ah thlakhat chung kanmah Hakha CDF kan ti lai cu a kut le ke tlamtling lomi hna a chambaumi damlonak in siseh lungthin in a zawmi siseh kut le ke in a zawmi siseh cucaah cun thlakhat chung mipi sinah bawmh kan in hal hna. I zeiruang ah dah nihin ni ah biatak tein mipi nih nan tha nan kan pek lo? Zeiruang ah dah ngaihchiah chawva lawng si loin nan hmuar nan ka zong in nan catialmi zong in zeiruang ah dah tha kan in nan kan pek lo? Tuzan caan hin kan lungfim hna usih ho paoh he. A ruang cu an nun pawcawmnak caah hi mi hi, hi kan minung hna hi an kut le an ke le an hnakhaw le an pum nih a tuarmi hi a si lo timi hi i fiang hna usih. Atu tiang ah hin nai ngai hi zong kan leih lo hi. Kan nih hi nai ngai hi kan leih lo. Ral lawnglawng domi kan si. Cucaah cun raldonak ah a chambaumi minung bawmhnak ah tlang kan aunak ah nan ngeih nan chiah chawva tlawmpal te tal nan kan hlu siang lo maw timi te hi Halkha a fawi lak cun Halkha si ko seh Halkha peng vialte Halkha vialte nan to sawsawh ko le ma hi a dam lomi hna hi nan kan zoh sawsawh ko lai ma timi hi chim ka duhmi si. Nan lungvun i thle deuh tuah. Fim deuh tuah hna usih tlawmpal te cu kan fim de deuh hin dakaw ram ca hin ka tuan deuh deuh kei cu khua ka ruah khawh de deuh hin ram ca hin ka thazaang le kan i hlawh vialte hi ram ca hin dakaw kei ka pek deuh deuh. A hmaan ning te si. Keimah le ka cang ten ka lung tlawmpal te hun fim deuh cun ram ca ka tuan deuh deuh. Mah bantuk khi dakaw kei ka dirhmun si cu. Nan dirhmun zong si cio lai. Khi bantuk nan caan nan pek khawh lo cun nan chawva 20 30 te hi kan nau le a dam lomi hna caah hin ya nan kut nan rak kan sampiak lo timi hi chim ka duhmi si. Biatak tein kutsam dingah tuzan caan ah hin kan vun in sawm ṭhan hna. Kan lung vun fim ṭhan hna usih timi te kha tuzan caan ah a hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah a kan zohmi vialte nan lungvun i thle cio u timi te kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Ke ka lawm. Tampi nan cungah ka lawm. Siseh, Kep, na kan chimhmi ṭha tuk, ka lawm tuk. Vai ah lungthin dihlak in chimmi le hmur lawng sawsawh le lei lawng sawsawh chimmi hi aa dang ngai te. Hla sak zong ah an ti, thinlung dihlak in sakmi le kaa lawng sawsawh in sakmi hi aa dang ti khi si. Tu kan chim bantuk khan Phuket na vun chimmi kha keimah pumpak zong ka thinlung a ka khen ngaingai. I mipi zong nih ruah taktak a herhmi biafang lawng te an si tiah keimah zong nih ka zumh ve. Kan mipi zong vun nolh tak duhmi cu atu lio ah thawngpang tu kan chim lengmang kha ka thawk ka tiah AI chan si, internet chan si, biasi he biasi lo he phai in he tiah media kip ah tlang i zamh in Annih khi a tha der seh, annih hi tha ṭhawng deuh seh ti bantuk phun in khan chim le rel a hmangmi kha kan um taktak. Ṭial le zamh a hmangmi kan um taktak kha, kha kan i ralrin deuh cu a hau ko. A ruang cu uh, hi dothlennak tuah lio ah khan annih a ṭhawn deuh i annih der deuh kha ralhrang si lo ahcun ti. Zeihmanh kha a miang na um hlei lo. Tahchunhnak vun chim ahcun Hakha khi va ṭhawng lo tuk selaw a dang dothlennak phu pakhat khi va ṭhawng tuk selaw Hakha peng kha ralkap duh paoh in an cawl an cang lai ti khan Hakha in khan a dangdang kha a va pet dih ṭhan ko lai. Hei ti bantuk khi ka ti khan thil kha a kal ko. Cucaah cun kan hnu le zong ka chim kan upa pakhat nih comment a rak ka tuah i dothlennak tuah cu vei ah ramkhel rianṭuan cu pei si a rak ka ti aw si ngai ti zong ka hei ti ko i ti nain dothlennak tuah lio cun kan duhmi kan ralhrangpi kha kan phoih dih kan ṭhumh dih kan thlak dih kha hau i cu lio ahcun ramkhel rian zong cu vun ṭuan pah zong cu a ṭha ko lai nain atu lio kan focus mi kan hmuitinh cu ralhrang teinak kha si caah khan ralhrang a domi paohpaoh cu a si khawh chung thazaang pek khawh cio kha biapi timi te kha a karlak ah vun pukip na chimmi kha ka lungtling tuk i vun nolh ta lo awk kha ka siaram lo ka vun nolh ta i mipi zong nih tuzan zong lai le share zong vun kan tuah u mipi tampi nih kan thei hna seh i kan fanau hna a khawng dengmi hna caah a zawfakmi hna caah i thlapbulnak kha tu thla chung kan aumi sa khan herh tukmi sa khan can la rih ko hna si timi te kha vun chim ta ka duh i mipi kha nan kan ngaihnak sau cang i tu he Angun zong kan i ton lo na sau tuk cang e. Ka hin tuzan zongah na caan ngaihchunh na vun kan cheuh ṭhan caah na cungah kan i lawm i khua le ram miphun ca hin meithal aa tlaihmi an um lai, tangka thawhmi an um lai, hlasa thiammi nih aw le zai in dothlennak tuahmi kha kanmah le kan thiamnak cio khan vun tuah cio sa khan nangmah zong tuzan ah na aw he dothlennak tuah ve dingin na vun i tel ca kan i lawm tuk i tu cu nangmah hlasa ding ka vun sawm i hlasak hlan te zongah siaherhmi hna mipi sinah chimh ta na vun duhmi um sile na vun chim khawh i a um lem lo sile hlasak kha direct na vun kal kho ko nangmah sinah caan ka vun pek. Se tu bantukin biachimnak caan ṭha na ka pek i ka lawm. Kei hi biachim ka thiam lo tikhin ka thawk lengmang ko le natin atu kei ka chim duhmi cu atu hi um, US a ummi kan si bantukin USA a cangmi ha tikhin um, ka vun tahchunh tikah hi atu kan ram cangmi le atu US a cang liomi a linsa ngaimi um, tape an hmauh ciomi maw hika cun ramkip i tape hmauh a cang lio lengmang a cang liomi he ka vun zoh chih tikah khin um, kanmah Laimi hi tlawmpal te kan vun der ngai te ka ruah ya tiah cun hi bantuk kan ram kan miphun ca kilvennak ding caah nunnak pek tiangin uh, an ca an nunnak hmanh pek tiangin uh, ram caah um, a ṭuanmi ram caah ral a domi hna an um i hi bantuk in um, kut le ke silole pakhat khat tlamtlinnak tiang tiangin uh, atu mah tuk tiang hmanh khi a phanmi kan um. Natein atu kan sianginn cungah naite a cangmi ah ka hmuhmi ahcun uh, pakhat khat an caan harnak an ton tikah hin online pakhat khat an hmuh ahcun mi stranger maw mi an theih lomi pi hmanh nih khin mah nih khin oh maka cun a si ahcun khoika in dah ka herh ka bawmh khawh le timi tiang tiang khi an hal tawn. Natein kan nih Hakha Laimi hna nih kan bau ngaimi cu hi tluk mah tluk um, bawmhnak a tam ah hi bantuk ah hin uh, auh lengmang uh, rak ra u rak tuah u ti hi kan herh rih khi ma khi sum khi kan herh rih mi te hi tlawmpal te kan vun chambau ngai mi si e. Kan nih zong nih hi a cang lio mi mino si hna seh hi USA a cang lio mi hi an culture mah pakhat te he i cawn ve hna usih timi hi ka zawn ah mipi sinah um, van in sawm duh kan van in sawm kan duh mi hna si. Tuzan caan ah uh, thazaang lak ṭi dingin ka thimmi hla cu thlacam nun timi kha a si. Chuah. cu kan ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Zumtu vialte nih thlacam nun innchungkhar ser u sih. Innchungkhar Jesuh Bawi a si ahcun midang nih Bawi Khrih theih loin leipar dawt tlan hmanh hna seh. Zumtu hna innchungkhar cu Bawipa kan thangṭhat ko lai. Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin zeherh lungduh biazapai timi a si. Hohmanh sualnak ngaihchih buin a sin thla a cammi cu kan ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin seherh lungduh biazaphai ti hi a si. Hohmanh sualnak ngaihchih buin a sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Kan i lawm taktak se ṭha tuk angun na cung lawmhnak tampi kan ngei. Thlacamnak he kan ralthuam ngan bik a si. Thla kan cam cu kan ram dam ko lai ee timi kha na vun sak ee. Nangmah zong naa biatak, a phuahtu zong a thiam i na aw zong ngaih nuam. E a hlabia zong ṭha. Kan i lawm tuk hringhran. E na hla sakmi te cu atu kan chim bantuk cun kan ram hi a buai tuk. E i kahnak, i tuknak, i dennak, hliamnak, ainak, khuannak rumro a khat e thla zong kan cam a herh. Zumtu hna kan rian thlacam. Pinah atu nai i kan vun chim lengmang bantuk in kan ngaihchia kan chawva zong in zumhnak cu rian ah lang seh ti kha a si bantuk kan tuahsernak zong kha zumtu kan si bantuk kan langhter chih ve hau timi te kha vun tanh chap ta ka vun duh ngun na cung lawmhnak tampi kan nei. Na caan na kan cheuhmi a sunglawi tuk timi te kha vun chim ka duh i US ram i an nunphung te a simi mi va bawmhchanh timi te kha bawmhchanh duhnak thinlung ngeih timi te kha kannih zong nih vun i cawn awk dingah ṭha ngai ti ka vun ruah i cu he vun base lok in atu ah media a rami paohpaoh kha mi cheukhat nih khan TikTok ah a tawite an vun zoh silocun YouTube ah short reel te an vun zoh e mah ruang khan AI chan IT chan internet chan kan ti lengmang mi kha bia kha herh lo le herh lo kha mi pakhat pa i bia kha vun khawmh khat lei vun khawmh e pakhat le pakhat sukter sehter ti bantuk view ngeih duh ruang maw silole kha ti bantuk tete thil tuah hmangmi kha cu a si khawh chungin vun i din hna selaw the whole context pi khi kan vun ngeih ahcun aa fiang ngai cu. Context pi kha a background pi kan theih dih lo si cun tahchunhnak a background pi kan theih lo cun mi pakhat i biafang fang khat te Hakha hi kan biapi tuk timi te zong vun la ahcun a dang biapi lomi lo cang. Na contact pi kha kan vun tlaih chih ahcun midang kha zeihmanh biapi lo zei ruaram lo tinak kha pakhat um lo cu. Mah ruang a contact pi kha hmuh lo in khan atu i reel tawi tete vun zoh i Hakha CDF North America hruaitu bik nih ah cucu doh kha doh hei ti bantuk le annih nih cucu doh hei ti le kha bantuk pawl kha si khawh chungin vun hrial hna su ti kha ka vun duh i cun a chimtu zong nih atu lio ah zeitin lai aho paoh kan siah a sensitive mi kan ti lai ma lung i rual lonak le an ni a palh le a cu a palh le kha a palh le cu bantuk cu bantuk lei kha negative lei kha hohmanh lak piak lo ding khan lak in chim lo khawh kha i zuam hna si timi te kha vun chim ta duak ka duh i angun kan i lawm tuk. E ka hin a mipi zong lai le share vun kan tuah law cun tuzan ah tuzan le zarhpi zan lawng khi sang lai a khong deng mi hna caah a herhmi paohpaoh a zawfakmi hna thlopbulnak ca khan ngaihchiat chawva vun thun ṭhan ding khan kan vun sawm hna i pe ciami cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te vun chim ka duh i COVID zong zingka tein na vun thawh ṭhan caah khan kan i lawm i ka na vun kan telpi ṭhan caah kan i lawm. Henry, nang le kan kal le nang nih tuzan cu na vun kan telpi ṭhan caah kan i lawm. Henry, nang le bia vun kan ruah ding ka vun sawm na siaherhmi paoh. Siseh, zeiti a si paoh ah tuzan caan zongah Pathian in lam a kan hruai tlamtling. Na YouTube kha vun mute ta na Facebook kha na aw kha na Kan tuahmi minung he zeidah kan tuah ti theih hau. Cun kan tuahmi hmaan ma hmaan lo, dik ma dik lo ti theih hau. Cu theih ko ah khan cun a dang hi cu zeihmanh khi rel ding khi zeihmanh um ti lo. Cun online i pumpak i doh lengmang hi mi zei rualram lo rian si tiah mifim hna nih an ti lengmang mi hi minung cu phun thum in kan ṭhen i small mind, great mind, normal mind, great mind ti an kan ṭhen i pumpak i doh lengmang khi santlai bak lo an ti lengmang mi khi si. Khi cu Hebrew te hna nan doh lengmang mi hna zong khi doh ding si lo khi ti ko. Cucaah cun mah le an lung ummi an chim i zeicahtiah cun US ah cun freedom of speech an ti citizen kan phit ah khan na lung ummi na duhmi he freedom free tein na chim khawh ti si a duhmi paoh khi va chim ve mi khi si mah kha kha amah ca cu hmaan ko midang ca hmaan lo thawng khan ti si lo he tlah pok hmanh nih Lai phungthluk tlah pok hmanh nih mi ah ti si Hebrew te hna khi khin ti ko na Texas Khrihfabu ngan dik buk nih zarh khat cawnpiaktu an sawm ve mi pa cu paza si cu. Cucaah cun pumpak khin ka hei chim duhmi cu Hebrew kha a ṭha a ṭha lo ti duhnak si lo ee. Pumpak in Laimi le Laimi hi kan i doh tuk hna ding si lo ka ti. Cun nihin ah Pa Siang Kong Hakha Khawng Sawng cu zei cu kha tiah ca rak ṭialmi pa kha Jacob Thang timi si cu. Mah zong kha an hmanthlak kha ka zoh i a mui zong cuang lo. I kha bantuk hna kha online rak ṭial ding si lo. I a lungtlin lonak um cun Pa Siang kha kha Laimi le Laimi tiah Pa Siang kha bia hei ruah seh law makha minung khan si ti cu online bak in hmual i paoh kha cu mah mui lai langh ngam tak tung lo kha bantuk kha ṭha lo ngai. E, nai ah Facebook khan lar ngaimi te caan ṭialmi pakhat ka uar ngaimi cu zunceh te kha zuang i rul nih hnulei khan zulh lengmang ti si. A zulh le yam cu kan hnulei cun na ka zulh lengmang seh cu na ka ting lengmang kai mi he rak ka seh law kai law na paw khim hnga ma ti si khim le lo ti si seh na ka duh ma ti duh hlah ti. A cuti si ahcun zeidah na ka rem lonak si ma hi ka hnulei te na ka zulh lengmang nak si rul ei le na ka duh lo seh le na ka duh lo zei tuahnak hmanh ah keimah ca cu keimah cu na ca ṭhathnemmi ka si ṭung lo ti ka si na ceu tuk i mi nih an in uar tukmi ka rem lo ti si. Makha chim duhmi cu hnahchuah zer ngeihnak si makha. Atu Hakha CDF nih hin ka chim duhmi cu Hakha CDF nih hin midang hriamtlai kha zeitin hmanh kan in ti bal hna lo. A doh zong kan in doh hna lo. Na tangchiatnak zong kan chim lo. Kanmah tein tlang kan au, kanmah tein ral kan tu, Min Aung Hlaing kha ral kan tu, kan doh. Min Aung Hlaing dah ti lo si ral dang kan nih zeihmanh kan ngei lo. Aho hmanh kan i ral lo tu lio ah Min Aung Hlaing doh lawng kha kan rian si ko. Zeitlawng zei ruang dah Rungtlang ralkap kan doh hna cun amah ralkap kan doh thah kan duhmi hna kha si lo. Min Aung Hlaing ṭape, Min Aung Hlaing minung si. Min Aung Hlaing nih fialmi hna kha ningcang lo khuan sak ruangah a dohmi kha kan si. Hakha Hakha kha. Cucaah cun normal mind zeidah a cang normal mind pawl kha zeidah a cang atu ah Hakha bomb puak zeidah tuzan ah kan thanh le thanh lo kha cu kanmah nawl si te kan duh leng rak thanh leng duh leng thanh la lo ma kha kha zeidah cang hnga ma kha normal mind pawl nih an i ceihmi si ti si. Karen ram ah naite ah a luan ciami zarh khat ah khan sakhan zali leng ting hna zeitindah an ting hna mah pawl i ceih kha normal mind pawl nih an i ceihmi kha si ti si. Sihmanhsehlaw great mind pawl nih cun ya midang nih an tuah ahcun kannih tah zeitindah kan tuah ve lai? Zei bantuk idea dah kan chuah khawh lai? Zei bantuk thazaang dah kan chuah khawh lai? Ruahnak i bawmh, ruahnak i cheuh cio kha great mind pawl nih an ngeihmi si. Cucaah cun uh, Hakha peng cu cu a kha tinak sa khan cun ah mah ka zawn te kan i zong kan i tel kho ve hnga kan i bawm kho ve hna hnga ma ti tu kha uh, rak i tel cio law tiah sawm kan duh hna. Pakhat le pakhat i doh si lo hen pakhat le pakhat thazaang pek ding tu khan sawm kan duh hna. Atu he tuzan bia kan chim dingmi he uh, Pu Van Lian Kio Hre Kio fapa le Salai Peter an si i Hre Kio Reverend Hre Kio fapa Van Lian Kio kha Pu Van Lian Kio kha atu bak vanlawng in Indiana in Georgia ṭum ka si a rak lut lai. E chim duhmi cu hi tluk hin caan kan ngei hna lo. Caan kan ngeih lo bu khan tenh chih kha si volunteer len. Kan ca fangkhat tal kan hmu mama kan au thawng fangkhat men kan hmu lo. Atu nan pekmi vialte zong kha cazin kan lak dih ko he. Ka zong hin he Salai Peter a ṭhu te. Hika hin Salai David Thang ṭhu dih hen. Zeizah dah chuak timi zong kha kan i ceih dih ko lai he. Voikhatnak nau khan minung panga hrawng tein inn an rak pek. Mizaw, midam lo ca, kutke tlamtling lo ca. A voi hnihnak khan pahra hrawng nan an van pek. Nain kan hnulei zarh pazan kha cu minung 20 nin an van pek. A kai thluahmah. Zeicah? Ya hawi nih an pek ve ṭung. Kei zong ka pek ve ding si lo ma. Makha si. Cacun dawtnak love is nothing without action in ti Mirang nih. Dawtnak cu tuahnak aa tel lo cun a laka bak si ti Bible ca zong nih ti. Sihmanhsehlaw mah nan kutmi nan samhmi te kha nan dawtnak theipar nan langhtermi te cu si. Mizaw cungah, midam lo cungah, mah le Lai miphun cungah, nunnak a thamhmi cungah nan kut nan samhmi pelpawi te kha mah te kha dawtnak nan rak ngeihmi, siaherhnak nan ngeihmi, zawnruahnak nan ngeihmi cu si. Baibal ca nih mipa pakhat hi na paw va khim seh ti rawl na pek lo cun zei rawl dah ei lai? Na khua va lum seh ti angki nih ṭhenh lo cun zeidah aa hruk lai? Cucaah cun kha Bawipa nih damnak in pe ko seh ti thla na cam i na bawmh lo cun na dam lai timi kha si. Kutke tlamtling lomi caah tuzan la thai kiptu zan zong kan rak au rih lai. Cucaah cun tuzan caan ah sawm kan duhmi hna cu Lai miphun ka daw ve ko, Lairam ka daw ve ko, ramdang ka phanh zongah kan miphun le ka ram cu ka dawt bak hna. Ka chungkhat ka cingla ka rualchan ka miphun Khrih a unau miphun a unau cu ka dawt bak hna ti cun tuzan zongah kutsamh khawh kha rak i zuam ṭhan ve u timi kha chim ka vun duh. E, hika hin trust is nothing without proof an ti mah te hi ka ruah tikah hin kai ka lungfak ngai. Ka ruah deuhdeuh ka lungfak deuhdeuh. Sihmanhsehlaw chim caan a phanh tikah dik le thliar dik le thliar in kan chim lai. Chim caan phan te lai. Bible ca khi uh, Matthai in Biathlam tiang khi ṭha tein an ṭial khawh men lai natein Genesis in Malakhi tiang khi zei cungah dan rak ṭial timi kha Bible cawng mi nih cun theih nan cawng lo mi nih khan theih lo khawh si. Makhi khi tlak in an ṭialmi zong me papyrus timi cu hnah in an ser chommi cungah an ṭialmi zong me ti nih tongh le cang ka khan a dam me a rawk dihmi cung khan ṭialmi si. A tawinak cun an tlau dih hna mah hna pawl kha tlaunak a himnak kan si. Ya cuti siah him tein atu tiangah aa dongkhang tein ṭial khawh tiah cun a pakhatnak cu Pathian si nain a pahnihnak cu Pathian nih fimnak a pekmi hna minung nih khan an pehtonh tikah fiang tuk le ṭha tuk in atu tiang kan rel khawhnak si. Ka chim duhmi cu atu tan ah trust is nothing without proof timi kha bo lawng bochan nih zeihmanh kan proof khawh lo ah khan cun san a tlai lo timi kha si. Zoh law million 24 liang luang zei ruang dah a rak bau a rak tlau kan trust mi hna nan tlau dih si maw kha te seng kan chim dih te lai kan collect thluahmah ko tu ho ho nih dah tlau ho nih dah tangka rak khol ho nih dah pek zeitin dah tlau timi zong kha makha kha kan rak chim thluahmah te ko la sinain nihin ni caan ah a dihlak i kan chim lo zongah chim caan a phanh tikah kan kan dothlennak a dih ama a dih hlan ah ma chim caan a phan cang a te se bang rak chim dih te lai ma kha zeicah nihin ni caan ah trusted person kan timi cu hruaitu dong an si cu Laimi nih hruaitu kan i ngeihmi hna cu bata i khawngsawng an si se bata i khawngsawng hna cung hmanh ah phaisa kha vialte a tlau ahcun bata i khawngsawng a si lomi hna kut chungah cun a him lai timi kha mipi ning kan trust le trust lo tok ko. Ka hawipa kha ka upa ka ti lai ka hawipa ti cu kanmah ṭhi si lo cam ka upa kha chat chairman sau ngai ka ṭuan te biak nganpi ah US ah hin ka ṭuan i a donghnak ah khua ka ruahmi pakhat cu pastor ha i yin hi lo tuk hi ṭha ti. Pastor ha kan i yin hi tuk ahcun hi pa thlacamnak ah hin cu thlacamnak hin cun keimah tein Pathian sinah thlacam ning la Pathian nih a theih deuh lai ti ka ruat ti. Zei ruangah questions cu kha atu ah Mizoram ah kan fale kan nau le ummi nan tampi. Delhi ah nan tampi. Pastor nih nan tlawn hna. Trusted Laimi nih kan trust takmi hna cu pastor an si, Pathian changtu kan ruahmi hna an si. Sihmanhsehlaw tangka a tlau dihmi hi miṭhuaṭha nih an thlau dih ṭung lo. Zuri saba nih an thlau dih ṭung lo. Zumhmi minung nih pei an thlau dih cu. Zei ruangah ral kan tuk kan ti ko zongah raltu mi khongsong nih si lo zei ruang dah bata i khongsong kha kan i bochan ahcun kanmah zong kha sang kan tlai lo tinak si. Cucaah cun pengtlang ah cu kha ti au mi hna zong kha atu bantuk hin kanmah le kan thawhmi te kha kanmah le kan ralkap rak pe hna usila mah zat kha tlau le lo. Cheu thum cheu hnih tlau hna, cheu thum cheu khat tlau le lo, cheu thum cheu khat tlau hna, cheu thum cheu hnih tang lai. Cucaah cun sorry is nothing without change an ti Mirang nih. Ah poi bak si. Sorry bak si. Mah vialte rak tlaumi cu tiah kan ti ṭung i kan i thlen lo ahcun zeihmanh san tlai lo. Ni thlen bak hau. Hlan tham ah cun hi pa hi Pathian rianṭuan cu Pathian chung tu kan chiah hna i lih hmang lomi, hlen hmang lomi kan rak ruah hna cu. Nihin ni caan ah na ban chungah phaisa nangmah min um lomi paoh cu na phaisa si lo cu. Community chung i phaisa ummi biaknak lei si pek, community lei i hruainak i tangka mi vialte khi mipi ta si cu, mipi nih thawhmi si cu, mipi nih kanmah kan pekmi si lo, pastor te an pekmi hna zong si lo. Tahchunhnak ah kan chim ahcun atu Rungtlang, Authawng, Hakha CDF nih kan kholhmi vialte hi Hakha ralkap ca si, Hakha raltuknak ca si. Zei ruangah democracy kan duh? Democracy duh hi a palh man palh lo cu. Pathian ram hi democratic court bak si cu. Hiti ka ti tik democratic ka vun ti tikah hin Biden te hna Obama te hna a ṭenh hna te ma ruat lo cu. Mah hna kong khi ka chimmi si lo. Democratic cu democracy. Democracy cu nawng si democratic cu ah sorry. Democratic cu executive si ko ti. Beauty le beautiful bantuk si ko. Kan biakmi kan Pathian hram kha God is democratic God bak si cu. Zei ruangah anih cu minung kan uk tikhan dawtnak kan uk i aa ruang tein a kan uktu Pathian si. Minung kha a kan zohkhenh tikah equal misifak mirum thleidang lo in a kan zohkhenhtu Pathian si bantukin democracy hi a kan duh democratic democracy a kan duh ti kan au lengmang ral kan tuk lengmang ti cun kha bantuk kha hmuh kan duh kan ram ah miphun thleidannak um ti hlah seh, Laimi thleidannak um ti hlah seh, Khrihfa thleidannak um ti hlah seh. Ram pakhat nih ngeihmi fimnak ngeih ve sih, ram pakhat nih na duhmi biaknak kha luatlat tein na biak khawh nakhnga timi kha hmuh si ti kan duh cu tu mah ruang ah cun ka tu hi kan fa kan nau hna nih nunnak an thap lengmang mi cu cu mi cheukhat nih nan theih lomi kha tuah hlah u a timi zong an um. Atu chan ah cun library va kal zong hau ti lo, Google va kau len zong hau ti lo, cauk va rel zong hau ti lo. AI kha zoh law tu nak kha ṭha chin lengmang la chan nih a thleng lengmang cu. Cheukhat ti snow ice age timi cu horha nih rak chilh dih. Kha computer age kanmah phan chan ah van phan global village an hei ti ti computer ruang ah va si ko. Atu kan fale chan ah AI age an phan ṭhan le cu artificial intelligence timi khi. Atu artificial intelligence te khi ahodah Laitlang ah Khrihfa rak cang hmasa bik ti law Tedim pawl pahlei khat chim na la cangtu Hakha pawl chim na la zei ruang dah theih dih source te hna lak khawh dih cang cu. Cucaah cun nan thei lo timi nan thei lo timi hi a chimtu pa ka a thei lo mi rak si cu. Na ngai ye kong si pek ba tai kong si pek mah te ka hal la na hal mi question po an phit khawh an phit khawh colh dih lai. Theih khawh dih si. Sinain tuzan caan ah mah bantuk kong technology kong te hna kan va kal ah khan cun a va hlat tuk lai ca ting topic te khan kiar ṭhan ko selaw dinfelnak Pathian cu democratic God kan si kan ti bantuk in minung he tawng sa si pek mi safak si pek mi hrut si pek kan background kha zoh lo tein a tluk tein a kan accept a kan cohlangtu Pathian si. Cun a tawinak ka chim ko le anih cu freedom and free will Luat a kan petu Pathian si. Atu ah luat hi ah kan demand kan hal lengmang hna. Mah te uknak rak kan pe u, luatletnak rak kan pe u, kan ram ah duh tupang khua sa hlah u, nan duh tupang rak kan ti hlah u, rak kan doh hlah u, inn khang hlah u, rak kan tlaih hlem hlah u, pawṭa rak kan suai hlah u, ningcang lo khua sa hlah u, matin um cu kan in doh hna lai tiah Kawlram pumpuluk nih kan doh lengmang mi hna cu Pathian nih a kan pekmi freedom, Pathian nih a kan pekmi free will, kanmah duh thimnak le kanmah luatlatnak kha hmuh ding hram ah ral tumi a dohmi kan si. Sihmanhsehlaw cu kan tuah mah kan tuah cia cuahmah lio ahcun minung he na zumhmi hna lawng nih nin hlen khawh lai ti si. Na zumhmi hna lawng nih nin hlen khawh hna le an hlengtu cu zeitik hmanh ah va zum ti hna hlah ti si. Mah ca khan nihin ni caan ah a luan ciami khi kan thleng kho ti lo nain a luan ciami cu kan saya bak si hau. Ka chim cang bantuk khan a te sei bang chim caan ca phan te lai ca kan i not cio an in i not cio lai kan chim caan phan te lai. Cucaah cun tuzan caan ah tangka rak thawhmi hna zong a thawh ciami hna zong mipi kutke tlamtling lomi ca tiah kan kholh lio caan ah hin a thawhmi hna zong cazin kan i ngeih dih. A phan ma phan lo ka hin pa sui hal ding um tuzan caan te mu David hal ding na nal te na lai. A hlan bantuk in kan tangka can ti sualnak hnga lo. Macu makha kan caw lai ti a caan phanh tikah a tlamtling lo hei ti. Sinei ṭha kan chawn ko le li le li lawng te hrokhrol hrokhrol cu pakhat chim cang a dang pakhat in zual ṭhan hau cu. A dang pakhat kan zual ṭhan zong a dang zual ṭhan lengmang hau. Cucaah cun hruaitu paohpaoh hmailei ah mipi phaisa eimi kan si sual nak hnga lo. Phaisa hang kha ti si mu. Kan zun ṭhan te lai cu. Cucaah cun tuzan caan ah chim ka duhmi cu kan zapi te hin ral kan tuk lio caan ah Khrihfa kan sinak Laimi kan sinak kha i philh hna hlah selaw dinfelnak kha ṭuan hna usih. Ka chim lengmang revolution tuah lio caan fim tuk hau lo. Dinfel hau, dawtnak, siaherhnak, zawnruahnak ngeih hau timi kha rak chim lengmang mi si. Cu vial cu si rih selaw tu cu Lalpi pa sinah caan vun peknak caan si rih lai tampi kan lawm. Tha tuk Henry kan i lawm. Tam lak te na vun kan chimh i mipi ca zongah tampi lungfimnak a si lai ti zumhnak ka nei. Eka hin Ukio zong kha a vun thu cang i a vun i manh ahcun a mui vun langh te lai i ka hin kan chim lengmang bantuk khan dothlennak lio si caah bia kan chimmi kha caan tampi ah Hakha hoih tuk in maw kanmah a pumpak khuat hoih tuk in maw kan chim caan um sual zong ah khan i theihthiam khawh kha vun i zuam hna cu balte cu pakhat le pakhat i dohkalhnak tu kha chim lo khawh cio tu kha vun i zuam hna ti kha vun chim ka duh i welcome Ukio na na dam tha maw? Oh, kan tha kan tha ka lawm. Siseh Tu hi siseh tu hi tu hi in ka phan i airport in sorry si ka tlai deuh hi. Silai silai oh pelo vaya na rak luh hrim kha kan i lawm tuk cang na rak lut kho ti men lo ti zong kan ruah natin ka hin rungtlang au thong ah kanmah siaherhnak te he na khualtlawn na thabat bu ah na fale hmanh hello hmanh na ti manh hna men lo ka ti. Kan i lawm tuk na van kan um um seh na cungah lawmhnak tampi kan ngei si tuzan kha a taktak ahcun nangmah kha ming guest speaker kha kan vun sawmmi kha na si vun i din ta rih lo ti hna vun ding ta lo ka hen David hi a thawh kan kan vun auter ṭhan tu le a aw chuah le chuah lo kan vun test ṭhan ta le Covid nangmah sinah caan kan vun pek ta le hla vun sak ding khan ukio le kan vun kal te lai. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Jesuh ka ne timi thangṭhatnak hla ka rak sa lai. Bawipa Jesuh kan neh zulh in a nungmi kan si. A caan ah thihnak le mitthli na ton lai. Khi tikah na Pathian sinah vuivai bia chim hlah. Zumtu caah thihnak hi nunnak a si. Pathian duhnak le a ruahning kan hngalh khawh lo caah Pathian thil tum ning khawh lai ti a nung. Ngaihchiatnak chum in mei lakah lawmnak ni ceu khi Pathian fa zumhnak in hngahzia thiam u sih. Bawipa Jesuh kan neh zulh in a nungmi kan si. A caan ah chaw le va sunghnak na ton lai. Khi tikah na Pathian sinah vuivai bia chim hlah. Na nunnak kan zuatu Bawipa cu thangṭhat. Pathian duhnak le a ruahning kan hngalh khawh lo caah Pathian thil tummi chawh kan lai ṭih a nung. Ngaihchiatnak chum in mei lakah lawmnak ni ceu khi Pathian fa zumhnak in hna zia thiam a si. Bawipa Jesuh kan neh zulh in a nungmi kan si. A caan ah thangchiat le soisel na ton lai. Khi tikah na Pathian sinah vuivai bia chim hlah. Jesuh hmai cil an chakmi kha philh hlah. Pathian duhnak le a ruahning kan hngalh khawh lo caah Pathian thil tummi chawh kan lai ṭih a nung. Ngaihchiatnak chum in mei lakah lawmnak ni ceu khi Pathian fa zumhnak in hngahzia thiam u sih. Bawipa Jesuh kan neh zulh in a nungmi kan si. A caan ah rawlṭam le tihal na ton lai. Khi tikah na Pathian sinah vuivai bia chim hlah. Pathian bia hi kan ca nunnak rawl a si. Pathian duhnak le a ruahning kan hngalh khawh lo caah Pathian thil tummi chawh kan lai ṭih a nung. Ngaihchiatnak chum in mei lakah lawmnak i ceu khi Pathian fa zumhnak in hna zia thiam si. Bawipa na sunpar co ko seh. David he micheu khat nih cun rungtlang au thawng hlasatu tiah nan ruah men lai. Kei cu khin ka ruat lo. Uh, Pathian rianṭuan ning hi a lo cio lo i micheu North Carolina i mirum pa cu thawngṭha chim ka thiam lo ti Imphal i thawngṭha chim thiam pa evangelist rak ṭuan i PhD a dih hnu ah mission ṭuanmi pa kha phaisa vialte kuat dih men ko. Makha Pathian rianṭuan dan si ve. Cun David nih hla a sakmi ram thawng tu tiang ka ngaih lengmang Pathian hla lawng te si. Ma he he Pathian rianṭuan timi cu ma hi si ve. Rinpi ah khin Bawi Nawl timi minthang taktakmi rak um i cap thiammi. Mah lio ah khan Hakha hin Pu Biak Nawl thei lomi na um lai lo, Ci Biak Nawl timi kha phuah thiam takmi si. Nge solfa chim ah rinpi ah ka kal te. Mah cun an tuahmi kha hiti zoh bak khan a ril cu lang ko i thi ding kha si. Na kan kherh piak hau ti kha si. Ah, ka kherh ko lai nain a tuahtu pa hi thi lai ti kha si. Ya kherh ko hen nan zeidang sual hna duh cun thi ko in seh. Law kherh man tu kha phaisa na hauh zat kan in pek lai. Kherh ti si thlacam i dam bak ti ma kha. Eh, ya zeitin dah si na thiamnak hi na ka chim kho ve hnga maw ka ti a kan thiamnak he khuachia hla sak kha si ko e khuachia hla tam deuh thiammi paoh kha power tam deuh ngeimi kan si tiah ka leh ti. E Ji Biak Nawl nih a chim duhmi cu zei si ti ahcun Khrihfa hla zong hi khuachia hla Pu Bawi Nawl nih a sak tikah power ngeih bantuk khan Khrihfa mi nih hla kan sakmi zong hi power ngei bak le ti zumhnak kan ngei ko ti. Cucaah cun David nih Rungtlang ngau thong ah Pathian hla sak lengmang mi hi Pathian rianṭuan si ve mi hi ṭha te sullam kan ngei ahcun. E mah vial kha va si seh law David na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu ka hin Uvan Van Lian sin an kal lai. India a kal hlan te ah khan kan rak sawm Rungtlang au thong ah hin ya kan cah ta mi cu India ka va kal lai e ka kir tikah update kan tuah ṭhan te lai rak ka sawm ṭhan te tiah amah nih ti kan philh ve lo mah zong nih kha tuzan caan ah rian la khai lakah tu hin ah cu India rak pan in Indiana in Georgia va kal le vanlawng ṭum ka te bak si an nung hmanh an i chawn manh ngam atu e rak ṭhu colh ko e maka kha caan upat ning macun rian fial mi upat ning bantuk minung han ṭhangcho deuh cu midang nak cun amah zong he amah mit mui mu mai la sa mu ka chim mi he time is money an ti. US ah caan vialte phaisa an si dih ko e cu caan vialte kan pek mi he Bawi Jesuh nih a hawikom ca ṭha bik a tuah khawhmi cu nunnak pek si ti mifim hna nih an hawi le kom ca ṭha bik an tuah khawhmi cu an caan pek hi si ti si. Hika hin Uvan Van Lian zong na caan na kan pekmi cung kan i lawm e. Atu ah kan bia sau sual lai caah India na kal hlan la na va kalnak na khualtlawnnak kha na vun kan chim lai a dih in na siaherhmi na kan chimh lai i a donghnak lei ah question and answer kha kan kal te lai timi kha a tawinak chim ka duh i mah karlak ah khan mah bia aa peh a karlak tete khan hlasaknak zong fungkhat hnih rak um te lai. Cun phaisa rak thomi hna zong ram le miphun ca rak pemi hna zong kha kan lalpi pa nih update tete rak tuah pah te lai ti zong kha thawng ka vun thanh cia hna tampi kan i lawm tu cu hika hin Uvan Van Lian lei sinah caan kan vun peknak caan si rih lai tampi kan i lawm. Kan lawm taktak si. Ka Rungtlang ah hin tin an au lengmang i kan i lawm David, thank you. Kan i lawm taktak. Kan hnulei kan rat zongah khan nangmah na um i na sak i na hla kha so tu zan zongah khan na sak ti kan kan lawm kei cu ka lawm taktak si. Dang zongah ni dang zongah ka chimh tawn i nan nih caan nan pekmi hi kan in tluk hrimhrim lo. Kan nih rianṭuan kehlei wala kan kal nak le nan nih hi zan tinte hi zarh tinte nan ṭhunak bantuk tete hi it's hmual a ngei taktak tin cu kei cu ka ruah. Kan lawm nan cungah Pathian thluachuahnak um hram seh. Kan nih cu kei cu a tlangpi cun BAG Burma Advocacy Group lei in khi ka luhnak hi kum hnih leng a si cang i nan theih bantuk kan kan hruaitu hi Dr. Roy Medley, American Baptist Church USA. Anih khi mi upa he senator te he kan i ton tikah khin a thok lengmang mi cu over 200 years we have a relationship with Chin people ti khin a thok tawn. Kawlram kan thei, we know Burma ti bak khin a vun thok tawn. Tikah cun khi kei ka ruahnak ah cun private opinion maw kan ti lai maw personal opinion ka ruahnak ah cun American system le American umtuning hi kannih caah cun keimah hrimhrim caah cun a har. A har ka ti tikah khin an kal ning khi the foundation, communication, email an an i chawnh ning khi khi zei kan ti lai kan mother's tongue kan nu i tong tong khi si lo tikah holh khi si lo tikah khin ti kan nih khi a zir kan si tikah khin kan rak cawng tikah khin kan har i an relationship um tining introduction an in tuah ning kan cawng lengmang ko nain mah khi har cu tikah kan ka ruah ning ahcun hi kan nih Kawlram kong Laitlang kong hi kan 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 hi minung Lairal hi kan kan doh tikah khin kanmah kan ti khawhmi hi kan ti khawh tiang khi kan ti natein upa Mirang pawl nih khin an kan kalpi lo ahcun ti khin khi cu ka rak ruah zungzal mi si. Tikah hin hi Dr. Medley hi Laitlang zong ah khin voi hnih leng a phan cang. Reverend Duhkam nih khin he an an an, an kal. Kachin, Karen zong a phan, Mindat lei zong a phan. a kan theih taktak i a hawi le kan ti lai maw a staff le pawl nih an chimhmi cu Dr. Medley and Dr. Jeff Wood te hna General Secretary te pawl hna khi they have a special heart for Chin, Kachin, Karen ti bak an ti. I nan theih bantuk khin American Baptist Church cu kanmah Kawlram mi lawng si loin khi Thailand, Vietnam, Cambodia te hna zong an um ve mu America ah hin. Mah te hna zong khi an kan i fun dih. Kan hnulei last year khan Puerto Rico, Puerto Rico ah khan convention annual convention kan kal tikah Asian tampi kan hmu ve ko. Natein it's just different. An ti zungzal mi keimah nih zong ka feel kho. I Laimi, Kachin, Karen te hna cu khi they have a special place. Atlanta ah khin a ummi pakhat cu khi ABC USA lei khin museum pakhat a um. Mah museum pakhat ah khan opening kan hnu lei kan a few months ago, 3-4 months ago kan kalmi cu Dr. Coop. Dr. Coop i a museum kha rak si. I Dr. Coop Museum kan va kal tikah khan anmah ABC pawl nih an tuahpiakmi ti ko seh la mu. Sisi ah khi a rak mangbangza pakhat cu mu a nupi le a fale kha America a chiah dih. Mah cun amah kha va kal i a fapa kum 14, kum 15, kum 16 lio ah khan Tidim Laitlang in khan ca a kuat. Ca a kuatmi cu khi like just ka fa in my opinion please do well, please pray every night ti bantuk i khi a pawng i a ṭhu i idea a pek, tha a pek bantuk i ca pawl kha a kuatmi si. Like every month hrawng khi ca a kuat tin ka ruah. Mah kha a cakuatmi kha hi zatin khan an chiah. So Tidim um lio ah Laitlang um lio a har lio zongah khan a fapa sinah khan ca a rak kuat. Khi very very deep, emotionally deep an rak an phum bak Laitlang ah khin. So tikah khan Dr. Medley hin khi mati khan a chim tikah khin the whole story khi pakhat nu pakhat nu pakhat aa peh tin khi kei cu ka ruah. Tikah cun Pathian nih khin lam kan sial piak i anmah nih khan a cat ti bakin kan bawmh. Amah um hlah seh cu mu it's just khi kannih Burma Advocacy Group cu kan hawipa nih khan khi explain a tuah tikah khin kan bia a ti kannih khi pipe khin ti a luang i ti luang i a va pit sual a va pit sual khi kannih Burma Advocacy nih khin kal dingin khin kan sial tiah a ti. A hmaan taktak i pakhatnak ah cun year or so ago kha Burma Burma bill kha a kal kho lo. A kal kho lo tikah khan Pathian bawmhnak he ma cun cu Dr. Medley a kan hruaitu a dangdang bawmhnak he ma ti khan kan push i kan push kho. A kal an pass. Now this year ah hin kum tin te paisa kha deal hau. So the first year cu a tlawm pah. Now the second year hi nizan ti ni te khan kha Senate te hna nih an sign cangmi kha mah kha si a tam deuh. Mah kha si ti bantuk khan khi kan push. Push timi ah khin detail cu kan chim tuk lo because khi credit an lak sual lai ti khi kan ka pu khi ka pu ka ti ko lai mu. Mah pawl khi si lo tikah khin a duh tuk lem lo tin kei cu ka ruah. Natein panabia Kay Granger ti nu nunau Texas ummi si. Mah te hna cu very important person si. Mipi zong in khi ho si Kay Granger ti sel cu an thei tuk lem lai lo. Natein very important for khi Burma Bill paisa lei ah khan a biapi taktak mah kha American Baptist Church lei nih khan an pastor te hna an ngei khi Texas ah. Mah bantuk lam khi a rak kal. Ti duhnak cu Pathian nih khin hi khi hika te hika te timi khi lam kan lam on piak timi khi kei cu ka zum taktak. It's incredible. It's very very incredible tin ka ruah. I ka chim duhmi cu khi mati khan kan hruai i last year ah khan 2023 ah khan khual kan tlawn lai kan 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 mah nih kan va hmuh hrimhrim lai a ti i mah khan Malaysia le Thailand le India kha rak kal ding kan si. one round hei ti ko seh la mu kana refugee Burmese diaspora group siseh macun refugees pawl kha va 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 zoh va hmuh ding kha duh. Tikah cun Malay ah kan kal, Thailand ah kan kal. Mah lio ah khan India kal ding kan rak si natein India kha election an rak ngei Mizoram kha. Cutikah cun a ṭha lai lo an kan ti i khika lei ummi pawl nih khan maca cun kan kal kho lo nak cu si natein Malay le Thailand kan rak kal. Thailand kan kal lio tla cun mu Kachin Baptist Convention i an EC an dihlak in Thailand ah an ra. An GS zong khi like one week travel bak si. Khi a kal ning kha very secret kan ti ko lai ta. Mah ti khan a ra i Thailand ah khan Dr. Medley he an i tong. Over one hour discussion an ngei. Ti bantuk tete khin an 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 chimhmi cu ka philh kho lo tu tu tiang an chimhmi cu amah GS nih mu i America siseh Western country ah khin Kachin, Karen, Chin, Karenni, Mon pawl khi mah tihin kan futnak khi organization kan rak ngei bal lo. Ti bakin Karen GS pa nih cun a ti. So Burma Advocacy Group sinah khan kan i lawm taktak tiah kha saupi bia an ruah. I amah zong nih chimmi cu Kawlram zongah a ti. Mah bantuk organization hi kan ngeih hrimhrim hau tiah cu a rak ti ta. Thailand ah kan kal i macun khuadang ah kan kal Karen mah ṭhiamṭhiam. An upa kan va ton hna i an bang an ti ṭhiamṭhiam. Cun Mizoram kan rak kal kho lo tikah cun tu ṭum kha Mizoram kha kal ding in khan kan i tim tikah February hrawng ah khan schedule kan vun zoh i very interesting cu Dr. Medley kha nan nih cun hika lei cu Mirang pawl caah cun February 14 khi biapi cu mu especially husband and wife. February 14 cu Valentine's Day. And so schedule kan vun zoh i kei kha le kan hawile pawl kha mah during that week ah khan kan manh kan kal lai ti si Dr. Medley cu okay nan duh si cun khi kan nu kha ṭha ten ka chimh ta hau a ti. But anyway, so we did. Mah zong ah khan mah tluk sacrifice i a kalmi si. Retire si cang an pi zong khi very khi retire si cang tikah mah bantuk cu biapi taktak mi si cu mu. Ka chim duhmi cu mah zong kha a phiat dih i kan kal ko lai ti si. Mah ti khan kan kal i so a team kan ti ko lai. Reverend Dukam, CBC USA, macun Rodinga, Pu Rodinga, macun Mindat lei khan Reverend Linky, macun David Chang kan timi amah hi a rak biapi. Hika i tu an kan bawmhtu pastor khi ABC USA lei khan pastor a u kha pastor a si i mah kha Mizo anmah kha Mizo lei i territory a hlanpi hlanpi i pastor upa pi kha an pa kha rak si. Tikah cun Mizo kha hmual a rak ngei taktak. Upa he kan kal kan ti ko lai a tlangpi cu mu. Mah kha si mah ti khan kan rak kal i a group of us so the Mizo lei ah khan mah ti khan 2 weeks almost kha program kan rak ngei. I zeitluk hrawnghrang ah dah break break kan lak lai maw hlasak ti bantuk um lai maw maw ka kal thluahmah ko lai maw zeitin dah ṭha lai mah kha nanmah nih zong idea kan pe hram u law. Siseh ah pei lo vun chim rih ko law dot dot te khan kal lai. Okay. Update ding cum cum na kan pe ṭhan te lai. Okay, okay. 5 minutes strong ka vun kal rih lai maw cu si cun. I Delhi ah khan kan phan i Delhi ah khan very interesting cu NUG of khi office te hna zong khi rian an rak ṭuan tak ve Delhi ah khin. Very interesting tete kan hmuhmi cu anmah India government zong kha zei kan ti lai positive news tete zong kha a um pah. All positive cu si lo i pakhat pahnih positive tete zong kha a rak um pah. Natein NUG office te nih khan an rak buaipi ngaimi cu bianabia ah border trade, border drug situation, border arm situation te hna pawl kha India cozah kha hna ngam deuh hnga maw, zeitindah an hna ngam lai timi kha rian kha an rak ṭuan tak ve. Mah kha NG, NUG office Delhi pawl nih khan chat ti an rak ṭuanmi cu si ve. I refugees te hna zong kha Delhi ah kan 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 va zoh hna. Cun khi landmine victim te bantuk zong kha hi ka Delhi ummi tete kha kan va kan va hmu hna. I mah Delhi kan um hnu ah khan Mizoram ah khan kan kal i tu ka vun ti bantuk khan anmah Mizo i upa kan ti ko lai. Amah nih khan an kan hruai. An kan hruai tikah khan khi Chief Minister appointment te hna, macun Presbyterian Synod an General Secretary an EC te hna, YMA Central YMA appointment te hna, macun khi khi Mizo i a ngan bik BCM Baptist Church Mizoram macun LIKBK appointment te hna kha anmah nih khan an tuah an kan tuah piak dih. So kan va phan tikah cun chun hrawng ah kan va phan i a zanlei khan Chief Minister ka hika hin ti khi kan direct kan kan va kal cawh. I amah kha mi ṭha taktak a rak si. I a rak busy ngai ve. Right after election a si tikah khan amah amah administration kha zei tuah ding timi kha an rak an rak busy taktak ve. Natein kannih kan kal tikah khan pakhat kan rak khi kan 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 goal kan ti ko lai ta i kan rak ruahmi cu 2 3 years, almost 3 years mah kha Mizo pawl nih khan Laimi kha hlei in an rak take care kan ti ko lai. YMA te hna cu khi volunteers an mipi sinah khan volunteer an hal hna i natein Chief Minister office zong nih khan khi bawmhnak tampi khan rak kan pek tikah khan anmah sinah khan kan i lawm tiin kan thok. Dr. Medley nih khan laksawng hi kan ABC USA cross te he macun flag te he kha kan put i mah kha kan lawm kan i lawm. American kan ra, Burma Advocacy Group in hin kan ra, diaspora group tampi Laimi lawng si lawngin Kachin, Karen, Karenni te hna he representative over 20 organization kan si. Natein hmasa bik kan chim duhmi cu nanmah Mizo Chief Minister siseh, Mizo nan dihlak cungah khan kan i lawm ti kha kan va chimh. Mah kha a lung ah nuam a timi cu hi a few years hi mati khan kan ti i American hohmanh an ra khi lunglawm lunglawmh tu kan chim bal lo, nanmah hi a hmasa bik na si lai tiah nan an ti. So a lung a lawm ngai ngai. Kannih cu very quietly ka kan kal lai kan ti. Ti duhnak cu Dr. Medley khi Mirang si tikah khi ka lei Mirang kal kha tlawmpal te quietly kan kal lai kan ti nain amah nih khan zanlei ah khan khi a Facebook te hna dihlak in TV te hna kha a chimh dih i so we said, "Okay, then we will still go," kan ti. Ma ti khan the next day ah khan a ngan bik khi ka lei Christian organization ngan bik Presbyterian Synod an General Secretary, Vice President te hna kan va ton, lunglawmh bia kan va chim hna i Central YMA an President, EC an dihlak minung panga paruk kan ton hna. Anmah cungah lunglawmh kan va chim. Usually in these kind of meeting nan theih bantuk khin 30 minutes hrawng khi, 45 minutes tam bik ah si tawn. Natein mah bantuk khi at least one hour to review kan i bia kan i ruah rih lai ti si. Kan i lawm taktak kan i cu. I YMA te hna an chimmi, an president, Central YMA chimmi tla cu tlawmpal te ka vun chim te lai i very deep, very deep a kan chimmi te hna khi. So mah kha si rih seh law mu, cu si cu si cun cun ka peh ṭhan lai, ṭhat nan ti si cun. Siseh, siseh, kan i lawm. Kan i lawm i question and answer kan cun hnu leng kal te lai i atu cu Lalpipa nih kut an rak samhmi update kha na vun kan tang tlak piaknak caan si rih lai, kan i lawm. Siseh, tuzaan i kutsamhmi hi an vun ba deuh i sua a kutsamhmi an tlawm ngai i tuzaan pakhat te a rak samhmi kan kan rak ngei i ahin Hlawn Ṭhi Mang timi kha dollar 50 kan ralkap a khawng dengmi hna herhhai le a zaw fakmi hna thlopbulnak caah na rak rawnmi kha kan rak hmuh. Na cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih chuahnak tampi in pe ko hna seh. Kut vun beng ta hna seh, kan i lawm tuk tinak ah fanghra fangkul 50 zong he a tlawm temi si hrimhrim lo caah cun fang hra ti zong fang 20 ti zong fang nga ti zong 50 100 kha kan ti khawh tawk in ṭan vun la rih ko hna sih. Hmaizarh thaizing kip zarhpi zan ke donghnak si le tu thla chung he aa khawng dengmi a zawfakmi hna herhhai thlopbulnak caah kan ṭhut kha sa kan tlang kan au si. Kut samh khawh cio zong vun zuam chap rih ti kha vun chim ta ka duh. Henry nangmah kut cu kan pek ṭhan. Siseh, kut rak samhmi cung kan i lawm. Miphun nan pekmi vialte miphun le ram ca si. Bia a pehpeh he a ngaitu bia a pe in vun chim thluahmah khi a chimtu ca zong har ngai e. A ngaitu ca zong khan rak har ngai lai ca kan caan he caan can cheu in kal cang kan nih he. Ning a zan, zarhpi zan, tlang aunak khan rak tuah lengmang e. Hma zarhpini zan khin cun tirin news te zong kha update tete kan rak tuah pah te lai te. Tuzan cu hika zawn ah hin Pu Van Lian kan sawm bantukin amah nih chim ding hi tampi ngeih mim lai tonmi chung khan a vun peh hlan te ah khan David nih mipi nan zapi te rak ngai ding in thla vun kan sak piak nak caan si rih lai tampi kan i lawm. Siseh Henry lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzan hi hla fung hnih ka van i ken le fung khat ka sak cang le tu fung khat ka van sak la le tuzan tuzing ka ven kan mi cu dih ko la timi ka van chim ta ka duh. Peter Thang tu RO timi thangṭhatnak hla si lai. Maw ka pa na Bible thiang nih thlarau ngei lomi cu Pathian fa an si lai lo tiin a ti. Kan ram le kan miphun ning in cu thlarau cu kan herh. Pentecost ni thlarau thianghlim kan pe ko. Maw Jerusalem zan ṭim khuamawt i a khuang i Peter ṭhangtu aro kan ram ah hong khuang ṭhan ko law thlarau ṭhatnak kan pe kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko. Kanan khua nupi ṭhitnak ah khuaruahhar na langhter santlai lo ti kha mitsur zu ah na ser santlai lo mi hna nunnak hi khuaruahhar in kan thleng a thlummi thlarau mitsur zu si ding Maw Jerusalem zan ṭim khuamawt i a khuang i Peter ṭhangtu aro kan ram ah hong khuang ṭhan ko law thlarau ṭhanghnak kan pe kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko. Rul cuk hma tuar in dam lomi Israel miphun dihlak an damnak Moses ta rul aw kan ram ah Satan cuk hma in dam lomi nunnak damnak caah a thar in hong si ṭhan law kan damter ko. Maw Jerusalem zan ṭim kho maw ti a khuang i Peter changtu aro kan ram ah hung khuang ṭhan ko law thlarau ṭhanghnak kan pe kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko. Bawipa nih sunparnak cu seh. Pathian hlathiang ngen thazaang kan petu David na cungah tampi na lawm. Hmailei zongah Pathian nih amah sunpar ngatnak langhter kho ning le ram le miphun ca nunnak tangmi hi in hmang zungzal ko seh. Mi kha chim ka duh i atu cu ka zawn hen Pu Van Lian biachim ding kan sawm bantukin amah nih herh timi vun pehnak caan si lai tampi kan i lawm. Kan lawm. Thank you, David. Um, i vun peh ko seh law ti khan uh, Aizawl ah khan kan si i i kan vun ka pe i khi Zokhawthar lei ah khan kan kal Champhai lei ah khan i Zokhawthar khi tu lio ah cun camp a tam biknak hmun pakhat si. Uh, kan kan kal lio khan over 20,000 uh, refugees an ra. Uh, camp pakua hrawng kha um. I pakhat cu kan harnak pakhat ti kei keimah personal opinion ka hmuhmi cu hi Thailand kan rak kal lio ah khan i camp Thailand camp kha kan hmu cu mu over 70,000 refugees kha Thailand border ah khan um. Mah ti khan ummi ah khan annih kha an rak organize ngai. I tha i Karen Refugee Commission ti bantuk an ngei. I mah chungah khan camp chungah khan kan vun kal tikah khin anmah nih khin structure phun deuh nawn khi an ngei. Mah kha Thai Border Consortium ti organization NGO pawl he an ṭuanṭi. Thailand government he an ṭuanṭi. Mah ti khan an ṭuan i khi khuapawng ah cu si lo nain border kiang ah cu si ko nain khi an organize deuh ka ti ko lai. I macun anih cu a kum zong in an rak um cang, a rau pah cang. I Zokhawthar kan vun kal tikah khin organization khi kan herh taktak in tin ka hmuh Zokhawthar area khi. I minung thong 20 te hna an rak si macun NGO te hna kha i bianabia Doctors Without Border ti bantuk uh, khi uh, Mercy Clinic from Canada ti bantuk khi an um. I uh, uh, Lailun Clinic ti bantuk khi mipi ca khin um ve. Natein tu kha uh, duhsah ten NGO NGO kun ti ko lai uh, Doctors Without Border le Mercy Hospital ti bantuk khi uh, an i ṭhial pah cang. I an tinak cu UN agency Delhi i kan ton tikah khin khi the people of Mizoram uh, khi an i an take care ning khi a ṭha taktak an ti. I uh, disaster phun khi uh, city tuk lo i ti deuh khin an ruah. I cutikah khan tu na nau tu hi uh, Kawlram khi uh, zei kan ti lai uh, duh lo cingin army chung khi luh hau ti bantuk si tak cun an tli ta pi an tli uh, Mizo lei ah khan an ra ṭhan ti bantuk khi kan theih tikah khan cun uh, khi very serious situation kha phan ṭhan lai ti cu ruahnak tampi an um. Natein ka, ka chim duh chawnmi cu uh, organization khi kan herh taktak mi zo, zo, Zokhawthar area khin tin khin ka ruah. Pakhat mah khan Zokhawthar in kan kan kal i khi um, BCM Baptist Church Mizoram uh, Lunglei Lawngtlai lei ah khan kan kal. I mah lio ah khan uh, motor cu nan theih bantukin Laitlang khi tlang le uh, lam a si ve tikah khan kei le Reverend Duhkam kha uh, sunalam pariat hrawng kha motor ah khan kan to i kan motor zong kha a ṭha tuk lo i Reverend Duhkam cu ah ka porh taktak si a fak taktak. It's very tough for him traveling 8 hours with a small car and without air conditioning. E natein Pathian lam lamhruainak in uh, Lunglei ah khan kan kal kho. I Lunglei khi very very khi the second biggest city khi Mizoram ah khan si tikah khin BCM Baptist Church Mizoram khi annih khin ṭha taktak an ngan Centralization khi an ni lei cun a si i campus zong an ngei, an biakinn zong a ngan. I kannih kha group pathum in kan i ṭhen. Kei le Reverend Linky an biakinn pakhat ah kan kal. Members kha thawng thawng in an si. Cun Dr. Matt Lee te hna one area Reverend Duhkam te hna khan kal tikah khin an mipi sinah khan chimhnak tlawmpal te khi kan hmu. Ti bantuk te tu tu ka vun ti bantuk khan mipi sinah khan lunglawmhnak kan chimh. Kan i lawm taktak. 2 3 years nan kan take care timi te kha American kan rai lunglawmh lum kan kan i lawm ti kan chim duh ti kan kan thok. I an lawm ngai ka tin kan ruah an pastor te hna an upa te hna very interesting cu annih khi biakinn chung i an umtuning khi very impressive. I was very impressed. Pakhat cu mu ki kan in chimh lai ka ka hngilh kho lo. Mah zan lei ah khan kan pum pakhat ah biakinn pakhat kan i pum i kan pawng a ṭhumi pa kha a cell phone kha a rak tlaih sual. I a rak tlaih sual i anih cu usher khi nu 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 le khi usher an si. Mah kha pakhat nu kha a ra i zaangfah tein na cell phone kha tiah a rak hal ko. Mah kha pumh dih ah khan kan i pek ṭhan ko lai ti si. I was like, wow, impressed. And hlasak zongah khin an ngakchia an ṭhutter ning khi very impressed, very impressive. I an nu nih khin tam tak an tlaih hna. An nu lei khi nu bu lei kan ti ko lai mu. I mah ti khin pumh zongah khin biakinn cung zongah khin anmah usher an ṭuan. Nau le sinah an ṭhu kan ti lai maw? Mah zeiti zong in si maw mah tein it's very I was impressed. I was impressed. I i mah kha cawn ding tampi kan ngei hnga maw tiah kha zong khi ka rak ruah. I Lunglei Lawngtlai cu mah ti khan kan kal. I khi LI LIKBK Thlantlang lei aa naih bik khua zong kha kan va phan. I Sen Sen Senthang khua hrawnghrang i rami zong khi upa te hna zong kha kan kan va ton hna. I Pathian nih kan hruai kan ti ko lai. I kan Dr. Medley te hna cu a ba taktak lai. An ba taktak lai. Delhi kan vun phan ṭhan cu ala an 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 tha khi zeilo ko a dor tin khi kei ka hmuh ko natein Pathian lamhruainak in kan zaw lo kan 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 ṭha an rawl zong kan ei kho zeilo hospitality a ṭha i mati khan kan kal thluahmah i kan i nuam ngai te. Kan kan ṭin lio ah kan tlun lio ah khan Aizawl ah kan rat ṭhan tikah khan Chin Amyotha nih Chin National zong February 20 zong 20th zong kha kan hman kho. Anmah upa kan ti lai maw Chief Minister Office nih khan minister pakhat a rak thlah. Chin the Central YMA zong phung phunchimnak an ngei. An chimh dihmi cu i Central YMA President zong nih khi meeting i a chimmi cu kum hnih kum thum hi hatchat in mipi sinah kan kal. Laimi an si, kan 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 family bak an si, kan take care hau. Ti kan kan kal, kan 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 bawmhnak kan hal. Volunteer dihlak in an hal, an an ra. Take care, take care nawk tak in take care. Now to after 3 years ti amah nih cun after 3 years tu khe khat lei in ti ko sehla Nagaland lei khin refugees an ra ve. Bangladesh lei zong in refugees an ra ve. Kannih Laitlang lei in refugees kan minung pathum area pathum kan take care cang ti pakhatnak ah. Pahnihnak ah kan kan kal lio ah khan mu Laimi nan i ṭhen ti khan a thok. Kan mipi hi kan ba tuk. Energy kan ba, kan tha a ba, kan paisa a ba, kan ruahnak a ba. A dihlak in mah mah lio ah nan i ṭhen. It's, it's just khi kan bang kan bang tuk kan bang tuk te. Hi mah lio ah khan khi fak piin nan ruah hau. A ti amah zong nih khan upa te hna kha kan auh hrimhrim a hau ti zong kha a ti. Dr. Dinga chimmi nih cu upa zong kha auh hna ti zong khi khi an kan chim. Na anmah nih khin cun Chin Amyotha nih zan zong ah khan nan rak theih ko lai ka ruah an chimmi khi you must work on unity ti bak ka si a Laimi caah khan. I a kan forh ngai te. Hi hi tuzan zong ah tlawmpal te caan ka ngei si cun ka vun chim duhmi cu khi in the long run in the long run about half a million people Chin people mu half a million people Burma khi 55 60 million mah lio i 500 mil 500,000 sorry 500,000 people 1 million hmanh si lo Laitlang ummi a vote khomi a tlawm chinchin lai federal democracy kan hmuh tikah mah nih khan unity a ngei lo si ahcun Shan, Kachin, Karen an vote ning khi vun zoh ula i western country a phatu cu kan theih cang how do they vote voting kan hmu lo si ahcun we will still be the poorest state in the country. We are the poorest state in the country. And the poorest state kan sinak hi tak in ruah sela cu we're not unified. Unity tha tein um kho sela we will not be the poorest state in the country in Burma. I mah zong khi ruah tha tin ke cu ka ruah. I Aizawl upa Laimi upa pakhat nih kan chimmi cu khika an chim. You know, hika lei ah cun hika lei timi cu Aizawl lei khi hmun lei ah khin kan buai lo ti. A buai tu cu US um pawl khan an buai ti si. Upa pawl extreme pawl mu. Tikah cun kei ka ruahmi cu extreme kha cu khoi khoi ram zong ah khan khoika si zong ah khan usually is not a good thing. I hika lei an US lei an chimh tawnmi cu silent majority. Majority khi usually they don't speak a lot. Khi bia tam tuk an chimh lo nain we are the silent majority timi khi um tawn ti khi si. I mah majority khan unity lei kong zong khi push kho deuh selaw ti cu kei cu ka ruah taktak mi si. In the long run, khi kan herh dih in Chin State, you know, the townships and the territories kan dihlak in kan i herh dih. Anmah khi matin va kal ko seh ti khi it will not make sense. Federal democracy kan vun hmuh i voting a kal tikah khin that will not make sense at all. Khi a ngah lo deuhmi thinlung deuh khi si tin khi cu ka ruah. Tikah cun mah zong khi upa te hna khi tampi hika nan phan cang nan um cang tikah khin mah zong khi ruat deuh solid kan duh. Dr. Medley nih khin a chim pakhat anmah hika lei i in the 13 colonies khi Washington George Washington lei in an rak an rak an khi an rak an rak do zong ah khin we did not agree ati. We did not agree. We did not agree because of religion. We did not agree because of ideology. Tampi khi the 13 original 13 colonies of America. We did not agree ati. Natein kan fiangmi cu ati. Unity kan si lo cun kan ong min lai lo ti cu kan fiang. Tikah cun a si kho si lo zong ah khan unity si ko seh ti khin mah ti khan a rak kalmi si ti. So that is, I think that is something to be hi ruah ding taktak si ti ka ti ve. Hi zeidah kan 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 our ultimate goal ultimate goal cu federal democracy si tikah khin tu khi kan focus khi keh lei vorh lei ah khin a herh tuk lomi khi kan buai taktak tin ka ruah. Pakhat kai khi Mizoram i kan kan lio i kan hmuhmi cu kan kan nanmah zong nan theih ko cu bia tu hi because of COVID kan ngakchia kan nau le kan fale pawl khi kum li kum nga khi sianginn lo in an um cu mu. Like small villages ma cun kan van hal tikah khin a cheu a cheu cu khi teacher um lo caah a hmaan lo caah khin nihin khi sianginn kai lai maw an va kai awng min lo an kir ṭhan thaizing kha kai lai maw kai okay thaizing cu ṭha a tip kha ṭha lo ti bantuk khin very khi education khi kan fale pawl khi an tlau an tlau tikah khin that is something that's really really kei ka ruah nik ahcun khi ka ram ka duh ka duh taktak ti si cun you know it's unity should be on the top of the list. Ka fale ka ka care khi ka ka duh ka care I really care ti si cun then education. Constitution zei dah si lai ti ka cu just constitution a taktak cun a thei kan um tuk lem lo cu mu. Hika lei ah a ṭhatmi cu kei ka ruahnak ahcun hika lei i deep think tank te hna professor i constitution tam an um. Mah zong kha tlawmpal te cu hal ding si ve tin cu ka ruah. I tlawmpal te ka vun Kawl holh ka thiam lo i an constitution ṭialmi zong khi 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 detail in ka study kho lo. Natein it's not that khi I think biapi a biapi mi cu kan fale khi an hloh lo ding. Education khi zeitindah kan pek khawh lai ti bantuk tu khi BAG nih khin mah le khi humanitarian aid le khi kan push kan push zuam cang lai. Mah te zong ah khan education Malay in kan thok lai. Thailand lei in kan kal lai, ma cun Northwest lei in kan kal kho hnga ma ti khi kan ruah lengmang mi cu si humanitarian aid zong khi. Hi mah tete khi kan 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 kalpi mi si si 2024 hi volunteer cu kan tam i BAG khi natein tu hi midang zong khi full time deuh zin ah kan bawmtu an hnga maw ti zong khi kan kawl lio. So nanmah zong nih khin thla kan campiak hram u law. Pathian nih lam kan hruai ti khi kan ruah. Keimah ka ta, keimah ka khua ti i very extreme thinking cu it's very difficult. Very difficult. Anmah zong nih khin hika lei Mirang pawl nih khin Laimi kan um ning khi an theih pah cang. Kan har ning, kan history khi an theih pah cang. An luan kheuh ve ko. We have to do better tiah khan an ti an kan kan ti zungzal. Mah kha si Pathian sinah thlacam. Hope hope cu kan ngei. Kei cu hope cu kan ngei taktak. I think we have an opportunity. It's an opportunity of a lifetime. Ka pa nih khin chim tawnmi cu nun nun pakhat ah khin mah hi very deep thinking, very deep emotionally, very ka ṭang lai, ka tin ka tin chuah bak in ka ṭang ko lai timi khi mah khi Pathian thlacamnak he ṭan si ahcun hi lam khi a tluang. Pathian nih lam tluang hnawh an hmuh ko lai ti khin chimh zungzal mi si. Kei cu unity lei ah khin lam kan hmuh ko lai ti khi ka ruah zungzal mi cu si. Ka lawm taktak. Siseh, na va tlawnmi cu na hmuh nan tammi cu tam taktak. Cauk in ṭial siseh law tu hi uk hnih uk thum zong chuak lai. E, tu hi kan khua khua hin hu pah cang i khoi. Ah, nazi cheu caan ngei re. Question and answer lai khan van kal seh law. Atu cu pukep hal na duhmi khan van hal ta law, a dih in hal duhmi khan van hal cio lai, donghnak lai kal pah ko hna lai. Ah, siseh. Ka hin tuzan ah kan u Van Lian he kan hun i hmu e. Charlotte kan um lio ka ngai tak. Charlotte kan um lio ah kan biakinn a kan remh piak e. E a ṭha taktak amah he mi ṭha bak si. Mah hnu khin voi khat hmenh kan hmu ti lo. Atu kan Indian ah ICBC biakinn zong an sa i maka tal khin kan i hmu ti le ka ti nain hmuh caan um lo kan i hmu bal lo. Atu he kan vun i hmu i hmuh sung ton har ti zong hi vun si lawm um ngai. E na kan chimhmi ṭha. E a si ahcun biahalnak lei ah tawite keimah nih biahal ka duhmi cu Atu hi ahin kanmah le kan cawlcangh ning cio i kan cawlcangh mi ahin zeitindah nang na hmuh ning si timi khi a pakhatnak ah ka vun in hal lai. Cun na vun peh chih ko lai i a pahnihnak ah ralzaam hi an tam bak cang. Hi hihi tah zeiti lei deuh in dah dirpi an hauh timi te kha mah te kha na vun kan chimh chih lai. Cun a pathumnak ah ral kan dohmi hi aa khat ko nain Kaki nih hin bia an chim cio, an rel cio lengmang tikah hin Raldomi le raldomi hi kan i hua dih hnik cangmi khi a lo atu ah hin. Rian ṭha tein kan ṭuanṭi ko mi zong khi rian a ṭuan kho ding ṭi dirhmun ah khin kan cang kho sasai ti lo atu he. Mah te hna khi tah nangmah nih na hmuh ning te mah pathum te cu ka vun in hal tampi ka lawm. Biahal biapi taktak pawl an si i khi a dihlak cun answer cu ka thei dih lai lo natein very personal opinion tiah khan ka vun ka vun let ka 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 vun zuam hnik tuah lai. I pakhatnak cun kan kal ning Yeah, kan kal ning hi kei ka ruahnak ahcun khi history khi tlawmpal te kan kan foundation kan ti ko lai maw? I the last 20, 30, 40 years hrawnghrang khi kan vun 50 years kan vun zoh tikah khin khi tu kan ral kan ralhrang te hna khi annih khi kei ka hmuh ning ah cu they are not dumb. They are not stupid. They are very smart. Smart people an rak si. I zeitindah Laimi khi ka ṭhen hna lai? Zeitindah khi Christian pawl khi ka hrawh hna lai? Ti khi very, very deep thinking in khin rak kalpi te khi cu kei cu ka ruah. Very deep thinking. I an rak lak ning khi Russian te hna nan sinin an lak, North Korea sinin an lak, China sinin an lak. How to manipulate people. I mah tikah khin bianabia ah very simple te cu khi ram pakhat ah khua pakhat ah khin catial dingin khan an fial lai i khi a ummi the next town nih khin language an hmanmi khi an duh lai lo ti khi an thei ko. An tok hrim kan ti ko lai. Ti bantuk khi an thiam taktak. Very very khi salam pe salam pek tlak in an thiam tu khin natein 30, 40, 50 years an tuahmi khi kannih mipi zong nih ah tiin ah a phan ve cang tin ka ka ruah. Just because khi kan pu le kan pa pawl they had no chance, no chance whatsoever. Khi zo law tu a hlan ah khin tu zong a si kho lai. Kan pastor te hna khi thla thum rawl ei ding, thlaruk rawl ei ding khi kan pawṭam cu America, Europe ah kan phan tikah khin 2 years rawl ei ding hi kan phan kan pha a ruah zong kan ruah lo. Cu tikah cun pakhat le pakhat bia kan ruah kho cang. US lei khi an foundation a ṭhatnak khi. I Kawlram cu Laitlang cu kan foundation an kan hrawh tikah so the thinking is biaruah bia kan ruah kho lo cu mu zeitin ah kan kal khawh lai ti khi in long term thinking non-existent pakhat pahnihnak ah Christian lei khi an kan hrawh ning khi an khi an theih ko keimah nak in an theih dih lai tikah cun an kan tinak khi 30 40 50 years si tikah khin kan kal ning cu kei ka hmuh tikah cun kan mawh lo. We just under the circumstances khi it's impossible to khi to overcome. Now Pathian zaangfahnak in Guam in lei in siseh, Malay in siseh kan kan phan i America nih an kan lak, Europe lei nih an kan lak for a reason, for a purpose. Kannih nih khin khi Mirang pawl khi mat bantuk khi khua an rak ruah thiam cu mu. So they want us to learn to khi zei kan ti lai thang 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 cang hna seh. Let's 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 open our eyes ti phun in khin let them open their eyes. Hi ka nan kan hi ka nan kan chiah, hi ka kan ṭhang, kum 10 kan um cang, kum 15 kan um cang, kum 20 kan um cang kha. Cu si cun the same thinking minong ngai ngi divide and conquer kha tu kan nih nih cun nang le kei nih cun we should learn. Oh, mah kha khi an rak tuahmi kha trap sung i a kan chiahmi kha let let khi ka tla ti lai lo tlak lo in ka zuam lai ti kan ruah caan a si cang ti kan ka ruah hika lei ummi mu hlei in Europe the western countries kan ti ko lai so cu tikah cun keimah le keimah ka challenge ngai the same trap tu Falam Hakha kan ti ko lai mu the same trap kan kal hnik cu hi is not a good it's not a good idea. Mah kha si tikah khin kan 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 ruah ning kan hal kan holh ning khi it's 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 almost like oh my goodness 10 years ago is coming back 20 years ti bantuk nawn khi si mi cheu nih an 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 chim pakhat nih a chimmi cu Zoom ah khin upa khi USA le na kan USA chim ka ka thei ti lo ma khan ki meeting kan tuah tikah khan annih annih khi you know be careful with them because they might not say everything and they might not represent everything ti bantukin an chim cang so ti duhnak so it's it's the same thing 15 years ago 20 years ago kan rak kal ning so I ke ka ruahnak ahcun let's be smarter kan ruah ning khi pakhat nga cun pahnihnak ah ral a tlan zong kan tam a hmaan i zeitindah kan bawmh lai. Kei ka dan kei kei ka ṭang ning cu kei ka umtu ning cu ka hmuh ning cu federal democracy a kal dingin aa zuammi cu kei cu bawmh ka zuam ko. Bawmh ka zuam ko hna. Khi whoever bawmh ka zuam taktak ko ka ti khawh cun ka bawmh lai ti khin ka thinlung um si. Mah hi hlei hi mah hi hlei hi ti khi usually ai ke ke cu Burma advocacy chungah khin ka kal a chungah ka lut tikah khin Kachin zong an um Karen zong Karenni zong an um midang zong an um natein tu i Burma advocacy kan focus mi cu Northwest Burma humanitarian aid education lei in Northwest Burma kan focus. Ti cu cun nan theih dih ko. Northwest Burma kan ti tikah cun Chin State, Sagaing, Magway te hna khi an tel dih. And then an opportunity Pathian nih lam kan hruai zong si zong ah cun Dr. Sasa he cun a timi cu Northwest Burma, India zong hi tlawmpal te vun ṭhat si ahcun ti khi zong khi Pathian sinah thla kan cam ti ko lai. Cun a pathumnak i mipi bawmh ning kan kal khi kal cang ti kei cu hriamnam ti bantuk khi tlawmpal te I have to be careful tin ka ruah. Keimah mu personal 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 cun sinaten ka ti khawh ning in idea cu yes idea ka pek khawh ning in ka pek ko lai tin kan ka riah ka ka ruah. I bianabia organizations foundations te hna mah lei a kal kan kalpitu hna I would love to support that mah le cu supporting ka si tikhan ṭha kho maw? Se lungtling ko lai dah Bawipa na lehmi ṭha he tu he US a kan tlawngmi tete zong cu an vun um hna. US a kan tlawngmi nih khan Kawlram kong khan va hmuh Kawlram ah zeitluk dah mipi an har timi kha cun atu nanmah zong cu Aizawl hrawng Delhi hrawng cu nan va tlawng i Laitlang in a zammi kha nan va hmuh hna. Laitlang cu nan va phan lai lo tiah ka ruah. Mah hihi mipi ruahnak ummi cu Laitlang ah hin mihar an tam ngai i ya Laitlang tu bawmh lo in India lei a kal cangmi hna democracy ram phan cangmi hna ral um ti lonak phan cangmi hna hi bawmh hna hnga maw bawmh herh ma tiah rak hika US a rak phanmi hna Kawlram rak phanmi hna nih an chimmi kan um tikah khan khua ka ruah vemi cu ma cu ruah phu si ngai tak ka ti nangmah nih tah na hmuh ning. Atu hi Laimi hi kan har cio cio i Malaysia va phanmi te hna tu cu ram ṭha va si cang i te an duhmi rian paoh khan va ṭuan ko lai. Na hmuh ning ah bawmh cio cio bak ah hin Laitlang lei harmi ma bawmh har deuh maw India phan cangmi bawmh nan har deuh tiah nangmah na hmuh ning na experience. Good question. Very good question. kum hnih le kum hnih le kum kum hnih le cheu hrawng hrang hi khi kan nih kan group Burma Advocacy Group hi a thok tikah khin kan rak chimmi cu Laitlang Laitlang bawmh hrimhrim an hau because number one Laitlang khi it's a poorest state very very tough situation an si khi lam zong khi um lo e bianabia Kachin Karen Kachin and Karen kan vun ti ko lai ani khi Kachin khi NGO he ni tuainak a kum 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 20 hrawng hrang si cang e Karen te hna khi Kareni te hna Thai border nih khin khi lam a um tuning khi um ve cang i in the middle of the country Rangoon Mandalay te hna khi Lowland te hna khi i UN agency NGO nih khin tampi an bawmh hna. An bawmh kho lomi cu Northwest Laitlang a hlei in Laitlang si Sagaing Magway. I 2 years ago mah ti khan kan rak chim. Ambassador Kawlram i ummi US ambassador zong kan chim. A kan timi cu 2 years ago ah kan timi cu we have trucks ready to go to Chin State ati. Natein ralkap nih khan Tahan lam khan phih, khi ka lei kan Kawl lam khan phih. There's no way aids will get there ti si. Restricted. India in a ra kho hnga maw ti si tikah khin Mizo ah khin India cozah nih khin NGO ngah lo ti si. Cutikah cun very small amount, very very small amount India lei khin tlawmpal te a lut. Macun tu khi tlawmpal te in, NGO ti si lo natein lam pakhat pahnih te khi um Laitlang khi a phan. Tu khi khoika dah biapi deuh ti si cun kei ka hmuhnak ah cun Laitlang khi biapi bik. Zeicaticun they are the most who are suffering. Sagaing Magway te hna cu mu very tough area an si. I, yes, number one problem cu NGO USA nih timi cu access um lo. Access kan ti tikah khin a poinak pakhat kan nih ca hei ti ko seh law mah hi kan i kan tonmi hi kum hnih kum thum lawng hi si. Cutikah khin system anmah duhning system setup timi khi kan nih khi kan kan thok kan thok kan thok lawng hi si. Kachin te nih kum 20 an si cang, Karen te nih khi kum in kum an rak si cang, an rak thei cang. I kan nih khi a ngah lo a harnak cu Laitlang ah khin NGO office khi a ding kho lo, a um kho lo. Khi ralkap nih khin ngah lo ti si. Access kha anmah nih khan NGO kha office kha an phan kho lo. Tikah cun a buaimi cu USAID nih UN nih khan kanmah nih kan hmuh kanmah nih kan ti lo si ahcun aid kha ra kho lo ti khi lam khi um anmah requirement mu. Natein tu kha pakhat 2024 a simi cu zei a si ti si cun Washington DC lei khi kal thluahmah mi pakhat USAID i an an administrator nih zei ti ti si cun okay ti. A ngan pipi UNICEF ti bantuk midang ngan pipi hnakin small organization kha kan focus deuh lai tiah a ti. Zeicahtiah si cun smaller organization kha a hmun kha an phan kho ti kha a ra. Tikah cun kannih BAG zong mah cu si cun then we will do up, we will try it kan ti ve. So we will try 2024 to do a better job to go to Chin State kan ti lai. Now, mah dingah khan USA te hna, European te hna hi chimh a haumi cu thlaruk kan ṭuan cang i kha rak zoh u. Mahtin mahtin kan kal, mahtin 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 timi te kha piah a herh ve. Zeicahtiah cu kan tuah bal lo mu Chin State ah khin. Tikah cun a kal khomi cu bianabia let's say Malay ah khin education system ah khin kan tuah khawh a si ahcun Thailand ah kan tuah khawh a si ahcun it will be zei kan ti lai in the beginning for Chin State si kho lai maw ti zong khi ruahnak kan ngei. Chin State Sagaing Magway. Va luh bal lonak khi evidence hei ti ko lai seh piah an hau ve. Tikah cun tu khi organization pahnih pathum he Northwest lei kal ding khin kan zuam taktak. So 2024 hi a zeiti zong in si maw cu kan ṭha deuh ko lai lo maw ti cu kan ruah ve. Thank you. Mm. Lawm tuk. Atu he atu na chim bantuk khan manipulating kha Kawlram mi khan thiam ngai khoi kan dah ti a zuh lai dan i doh lai timi kha anmah le anmah he i hua hna seh rem hna lah seh Kawl le Kawl zong kha rem hna lah seh ti kha an target pi kha seh rak kan doh kho hna hlah seh ti nak khan i timhmi cu si ko eh. Atu hi ka zawn hin Pu Kep Hnin zong nih rang hal cang bantuk khan zei ka vun lawh ṭhan duhmi cu atu kanmah raldomi cio cio zong hi CNA, CDF cu kha ti hi tam ngai. Hi ka lei khan pakhat ah la ramleng ummi khi an si ti si. Keimah ka hmuh ning ahcun kanmah le kan rian te hi felte ṭuan hi biapi ngai ah ka chiah i Sinain zeiruang ah dah mihi hi pumpak tete i dohnak hi a um hnga i mihi hi zeiti tuah dah um lai lo tiah nang na hmuh ning cun CDF hi bawmh an herh ko na ti ma herh lo na ti ma nangmah personal opinion te kha van in share lo ni lo. Na aw tlau na aw na van i mute. Ka lawm. Tlawmpal te cu ka, ka, ka chimh cang mi cu hika lawng si loin organization dang ah zong ka chim chimmi cu kei cu ka ruahnak ahcun khi a tlangpi a cung bik khi cu federal democracy ngah ding i tu i military Min Aung Hlaing ralchia hi tei ding timi khi kei cu a cung bik ah khin khi khi ka ruahmi pakhat cu si. The number one goal kan ti ko lai. Mah number one goal kha a kalpitu ve kha mah organization ke cu I totally support that. I mah kha cu khi federal democracy lei ralkap hi kan tei hrim lai ti a ruahmi organization cu kei cu I totally support that zei an si zong ah. I tu tiang ah tu tiang ah cun ka hmuhmi cu dim tein ka ka hmuhmi ka ti ko lai is ka khua te ka ram te timi te khi a fak deuh in ka hmuh. I ka khua te ka ram te timi maw kan ram federal democracy timi hi biapi deuh. Now, mi cheu hrangah cun khi 20 years ago, 30 years ago, ruah ning kha a ra pah ti khin ka hmuh. And that's not a good one. Ke ka hmuh ning ahcun that's not a good one. I ka vorhlei nih ka kehlei a herh. Ti cu a hmaan. Kannih Laimi chin cun khi it's Laimi. Kan in herh lo ti cu ah ka cu ka pom ka pom kho lo. Yeah. Thank you. Siseh, atu ah hin kha cuti si ahcun democracy cu nan duh tuk cang i ralkap zong a thimmi mipi zong thimmi an tam tuk cang i kum thum bak kan i hruai cang i kei zong ka lungdong tuk cang nan duhmi cu chim u kan pek hna lai rak kan ti seh law Laitlang he a dai lai ti an ruat ma si lo le buaibai ngai rih lai ti an na ruah. I think khi ho kan si zong ah khin ti anything ni kan ngakchiat lio ah khin khi kan rak hmuh dah lomi kan rak tep dah lomi cu we will stumble. It's unnatural. Khi perfect si lai lo. But ke ka ruahnak ahcun imperfection of a federal democracy mah kha cu it's okay. I constitution timi hi tu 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 American constitution hi over 200 years constitution hi remh a hau ko an remh ko. They edit it, they revise it because ani in timi cu it's a living constitution. I mah kha democracy kan vun hmu i federal democracy kan vun hmu i it'll be perfect ti cu no no that's a different way of thinking. I mah kha no it's a pro in progress. It's a progress, one step at a time, progression. Kan mipi caah kan fa caah ṭha lai ti ruahnak he kal ding khi kan si ti khin kei cu ka ruah. Donghnak le si cang e. Khoi nan nih lei na Georgia cu hlei khat si cang leng nih pra si. Mipi nih phaisa kan thawhmi kha tam bak ke mah le siantak tawk cio pumpak thawhnak pengtlang thawhnak si kan ram le kan miphun ca tiah bak ah thawh cio mi si a tlau dih mi he aho palh dah si tiah na ruah i hmailei hi bantuk a si ti lo nak hnga zeiti tuah dah ṭhat bik hnga tiah nang na hmuh ning? A tlau dih timi cu zeiti zong deuh in a tlau timi cu. Million bak khan thawh ko e atu he chim ning le ti ning a kal lo ti zapi in theih si ko e. A phaisa zong cu va chuak ti lo e. Kha ka chim duhnak. Yeah, okay. I I I think khi zei kan ti lai I, I, I would just say that it's a learning progress. It's a learning progress. I a poi cu poi e. Natein I think I don't think it's the end of the world. It's a very khi difficult learning process. Mah tikah khan hei ti ko seh law, vun ti ko seh law, 10 million at the end of the day, khi America caah cun 10 million is nothing. I in the long run, i tu kan tuah lio mi ti bantuk advocacy kan kal lio ti bantuk mah va kan hin hopefully at the end of the day it will be worth it. It will be worth it. Se kan i lawm na chimmi vialte cungah le caan na pekmi cungah caan pek le biachim timi a fawi bak lo. A hlei tein public speaker timi hi fawi bak lomi si kan i lawm. E atu cu Lalpipa phaisa miphun le ram ca kut a rak samhmi hna kha acknowledgement na vun tuahnak caan si rih lai e. Nangmah nih forhfialnak chim na duhmi tlawmpal chim a donghnak ah ka hi khan kan u Van Lian he a herh bik mi pakhat te kan vun hal lai mah cucun amah nih thlacam beh te lai kan i lawm. Siseh, kan i lawm tuk Ukio, Van or Ukio ka lak lo. Ako nga ko. Se, Okay. kan i lawm tuk hringhran. Vei ah rian na ṭuannak pawl BAG kan ti le cu. Through in rian nan ṭuannak tete le research nan va tuah na va hmuhmi tete nan kal umnak pawl na kan share i keimah pumpak zong zeitila kaa lawm ngai. Ke ka uang ka ti lai cu te. Na cungah bantuk in BSG group in te khan rian nan ṭuan nan cawlcanghnak cungah nangmah pumpak hrim caan pek in na va kal um i thil na hmuhmi na kan share mi cungah lawmhnak tampi kan nei i hmailei nan rianṭuannak le nan tuah dingmi planning nan suaimi plan nan neihmi vialte zong Pathian nih lam in hruai ko hna seh ti te kha keimah pumpak ai in ko zong siseh Rungtlang ai aw zong vun chim ta dawk ka duh i sicun tuzan ah ka hin update ning kan rak ngei i Tin Cung Thang sinin Tin Cung Thang Sazul sinin zakhat na rak rawnmi kan hmuh. Cun Mungkian Muangkian sinin 50 na rak rawnmi kan hmuh. Cun Chan Lian sin zakhat na rak rawnmi kan hmuh. Cun Noah Hum te si ka hin Ukio company min a rak lut i Ukio nih ka hin van nih khan bia ṭha ṭha kan ruah lawng si loin dollar 350 a rak na rak rawnmi kan van hmuh i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zapi kut beng hna vun lawm hna selaw petu vialte nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuahnak a rel cawk lo in chap chin ko hna seh ti kha kan vun chim kan duh. I uvan zong na cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Na rak kan ṭhutpi fatin te he bia ṭha ṭha naa put lawng si lo hin atu kan rak chim bantukin time is money ti si. Time i money na rak i ken pinah money zong naa ken chap kan ti le cu double money na vun kan put i na cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih na rianṭuannak le na karhlannak vialte ah thluachuahnak in pe chin ko seh ti te kha vun chim ta duak duh i Henry kha biahal kha an thiam tuk cang i okay pha khan nan halmi pawl a ṭha tukmi kha ka hrawh dih sual ti ka phang i cun kan caan kha vun kal pah ca khan bia kha tampi kei ka vun hal ti lem lo i lunglawmhnak bia ka chim khawh kha ka vun i lawm ngai ve ko i kain Henry tu nih khan a dang hal dingmi pakhat nih a vun ngeih chap ca khan Henry tu kha biahalnak caan kha biahal ding khan ka vun pek ṭhan le a dongh tiang kha a ṭha ti ning khan vun kan kalpi te ko law petu vialte nan cung tu lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha donghnak te vun nolh ṭhan ta duh. Ni lawm. Rak petu ram le miphun ca phaisa rak thawhmi vialte a tlawm siah a tam siah a thawhmi vialte upatnak kan in pek hna. Pathian nih nan rianṭuannak ah thluachuah le tampi in pe ko hna seh. Atu kan hnulei a cuangmi vialte khi Pathian thawngin pakhatnak cu Pathian kan thei. A pahnihnak cu Carson le Laura thawng an si. A pathumnak cu hika rak ṭhumi Van Kio a timi hi Van Lian ti si. Kio khi a pa min he peh chihmi si. Sangfen, Reverend Sangfen tu si. Reverend Sangfen he AI zong khai hal law kanmah Laimi ahcun Hakha peng Thantlang peng ahcun Tedim lei chim lo te. Tipil ing hmasa, Pathian rianṭuan hmasa ah a si. Kan donghnak si ko cang caah mah hi cu buhu tu ṭah ca theihtlei bianuam ca khin ka vun hal chih lai i an chimmi hi aa lawh cio lo caah le na pa nih ah sorry na pa tiah siaci siaci bawi hu na pa ṭhiamṭhiam cu si ko e. Amah nih ca ṭialmi zong ka rel. Mah cucun Dr. Suh Maung nih ṭialmi zong ka rel, CACC nih ṭialmi zong ka rel, kan hna nih theihmi zong a dan cio tikah khan zeitindah Khrihfa he rak luh i zeitindah Pathian rian ṭuan he rak ot timi te kha tawite vun kan chim law donghnak ah nang nih thla kan campiak mi te kan i lawm. Ka pu kong ma? Ka pu kong. Si si na pu kong. One example khi very interesting cu khi ka pa nih zong a chimmi cun khi amah biography zong i a rak timi kha the Johnsons te hna very very impactful an rak si tikah khin amah zong khi example cu Rangoon ah khin sianginn rak kai lio ah khan sianginn kan kai kan ti maw seminary kan ti lai maw maw tuition na pek lio ti bantuk ah khi one whole month khi latrine cleaning duty khi an rak tuahter. I latrine cleaning duty kan ti tikah cun mah lio ah khan cun pung chungah khan um ko i an thlet i mah khan an ur i mah ti bantuk kha si. But anyway, I think khi pakhat mah cun pahnihnak ah khan kan chimhmi Zahau ram ah khan voikhat cu an kal i ba ba te hna kha a hawng lawng khan pek i khi khua chungah khan ra hlah seh tiah khan khualeng ah khan an riahter ti bantuk khi. So ti bantuk tete khi tlawmpal te ah khin an experience kong khi ka theih tikah khin ka hmuh tikah khin ka theih tikah khin very Pathian in kan hman ning khi it's I think it's zei kan ti lai, it's too big, it's too vast to understand. Zeitin dah si ti khi Pathian in kan hmang timi khi kei cu ka thei ban lo hei ti ko seh law. Natein keimah pumpak khi ka ruah ning ahcun as the Bible say, he is I am the branch ka tlaih hnawh a si ahcun ka ti khawh chungin Bible lei in siseh, thlacamnak lei in siseh, community whatever is ka tlaih khawh ningin Pathian khi Bawi Jesuh Khrih ka tlaih a si ahcun amah nih a ka hman ko lai. A duh ningin. I think he will use all of you, all of us. I ka pu le ka pa le a hman ning it's is I think in these days tu tu chan ahcun I don't think there will be another Stephen Hrekio ever. Khi I don't think khi it just you can't. It's just impossible tin ke chu ka ruah. I but it doesn't mean that Pathian a ka hman lo ti si loin keimah ka sinak te amah kha ka bochan, amah kha ka tlaih. nifatin te ka tlaih a cross ka ka phur a si ahcun Pathian nih a duh ning tein a ka hman ve ko lai. Ti khi kei cu ka ruahmi, ka pommi cu si ve. Kanmah kan dihlak in mu. So that is how I think that how God uses anyone for that matter. Siseh, siseh, ka vun hal na vun chim thluahmah ko nan a fiang deuh khawhnak dingah aho nih dah tipil rak pek i cun khoika dah an pek i zeitik dah an rak pek i aho nih dah Pathian rianṭuan hi rak sawm mah te cu. Oh, I don't know. Ho nih dah Pathian rian ka pa nih chimnak ahcun siangbawi nu nih khan zeicahdah khi kan inn ah ra law hi Pathian kong kan in chimh lai ti khan a sawm ti khan a thawknak cu tin ka ruah. Tipil hi ta ho nih dah rak pek? I don't know. Thei lo. Siseh. Cuti si ahcun timh lo tuk in kan vun hal sual caah sorry si. Kanmah nih kan theihmi kan vun chimnak sa khan cun nangmah nih study rak tuah ṭhan te law hmailei ah kan i ton ṭhan sial si ahcun hmailei pupa hmaisong tu hna cu philh awk an ṭha lo. Pathian rianṭuan cu ram rianṭuan si zeicahtiah cun Pathian rak thei hlah usih law atu ah ca zong kan thiam lai lo, sertu Pathian zong kan thei lai lo, ram le miphun dawtnak zong kan ngei lai lo. A biapi cu Pathian kan rak theih ruangah nihin ni caan ah kan umnak ka kip ah Pathian nih lam kan hruai i cu Pathian a kan theihtertu hna na pu bantuk Laimi minpu tu kha philh awk an ṭhat lo caah tuzan khang van hal hramhram mi si. Ca kan ṭial ning kan hna nih an ṭialmi kan rel ning kan hna nih theihmi kha a vun i lawh cio lo ca ka vun halmi si. Siseh law atu cu donghnak ah si ko cang lai. Na caan na pek lawng si loin na thinlung na ngeihchiah na chawva he nang he kan in sawm fate na kan pek chih lengmang e na kan pek ti tik kanmah na kan pek si loin ram le miphun na pekmi hna cungah lunglawmhnak tampi kan ngei upatnak kan in pek tu cu nangmah nih donghnak thla vun kan campiak nangmah zong na khual tlawn na thaba tuk lai kan i lawm. Okay, thla kan cam lai maw? Cungnung bik Bawipa kan Pathian lung thu kan lo sim. Kan fehnak kan ruahnak tete pawl tlak lo tampi um, tlin lo tlinnak tampi um in duh. Na fapa na fapa nih sun in pek lawng si loin nifatin tein kan sualnak in ngaithiam thiam khal ti kha cu kan ruat. Tuzan ah himi Rungtlang program ah nangmah lam in in hruai, nangmah in kilkhawi, nangmah in kilpi ti kan ruat kan lung a awi. An feh tumtah hi tok i pa ummi pawl maw an tumtah nak te pawl ah vun umpi lam run hruai ringring ko. An thinlung te an ruahmi siseh, an ṭongkam an ṭongmi siseh, midang hnen i khi an tlanglengnak ah siseh, nangmah duh zong an lo thlun i nangmah na duhdawtnak thawn an fehpi i nifatin tein nangmah lo thluntu, nangmah hrang ṭhahnemtu an si theinak dingah kha kan umpi hram ko. An family siseh, an chungkhat le pawl hmuahhmuah an umpinak ah, an ruatnak ah, an zohkhenhnak ah tiin cuticun mipi hmai ah rintlak pacang ṭha an si theinak dingah le zohṭhim tlak an si theinak dingah khal nangmah lam hruai kan kilkhawi hram ti kan lo ngen. A ra dingmi kan Kawlram Laitlang tuhla kan theih lomi tampi um, kan fiang lomi tampi um. Kan nau le kan u le kan nu le kan pa tulai fang ah inn leng ah riak ngam loin tupi lam ah tlan an um, tiva lam ah tlan an um, nang in umpi hram. An har an harsatnak pawl hmuahhmuah vun kilkhawi hram, vun umpi hram, puan nem tein vun tuam hram hram ko. Nangmah i ṭha na ti si le nikhat khat ah na biakinn thiamthlim ah khawm tlang in nangmah hnenah lungawi thusim an sim sal theinak dingah khal nang in lam hruan hruai kan lo ngen. Hitawk lam i upa le pawl hmuahhmuah America lam Western country ummi pawl hmuahhmuah kan thinlung kan ruah dan kan fiang singsing i na duhdawtnak thawn kan fehpi i cuticun Bawipa Pathian nangmah hrangah ṭhahnem kan sin theinak lawng si loin kan innhnen kan unau kan fale pawl nu le pa hnenah khal kan ṭongkam kan ruah dan nangmah hrangah a si tlak nangmah i zirtheitu kan si theinak dingah zirtlaktu kan si theinak dingah khal lam in hruai hram ko. Kan sual kan mawhnak a ngai a tam ning in ngaithiam hram. a ra dingmi thailam tiplam hmaithla siseh hmaikum siseh kan nunnak kan lo pek kan lo ap nangmah duh zong in in hmang hram tiah lungawi thu simin na fapa Bawi Jesuh Khrih min ka lo kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm tuk ee. A kan zohtu vialte chun ṭha dih u, mang ṭha dih u law, zarhpi zan kan i tong ṭhan te hna lai. Peter kan i lawm tuk ee. Okay. Peter le David chun ṭha u law, kan i lawm tuk.